rhangi mahlweni hi kha hi yimbelela ni tlhela ni rhamba vanhu hinkwavo ku a yeni ha yimbelela hi matimba swinene vamhana va nga mbala ximbalo na madodana yena yena n'wini wa hina yena yena n'wini wa hina yena yena n'wini wa hina yena xikwembu xa hina wa moya wa Hi pfukile hi fikile kwala kerekeni la nga yima haleni mahlweni vafambisi hi vambirhi ni na Mandindi Maringa na mina hi mina N'wamabukudi Mhani Makhuvele hi ta va kha hi fambisana swin'we ka program ya siku ra namuntlha so a ni nge vulavuli munhu wo vulavula ni tata ngopfu no lava ku loko hi kha hi lava ku ya hi sungula ntirho wa Xikwembu hi ta kombela mfundhisi Makamu va ya va ya yima va hi pfulela ntirho hinkwaro hi xikhongelo ta kombela risimu ka vamhani hi teka risimu ra ku yimisa mfundhisi. Hikuva nsovo wa yena i wa masiku hinkwawo. Hikuva nsovo wa yena i wa masiku hinkwawo. A hi khongeleni. Loko hi wela hi khombo, hi wena la hi pfunetaka, hikuva nsovo wa wena i wa masiku hinkwawo. Wena hosi ya tintswalo, hosi ya ku tshembeka, emahlweni ka vukulukumba bya wena hi hina lava hi lavaka ku va hi sungula xiyenge xa ku ya hi ya vulavula hi vutomi bya kokwani Ruth. Wena hosi ya tintswalo, hosi ya ku tshembeka, hi ri chavelela va ndyangu, u va nyika ku rhula, u va tiyisa. Swivulavuri leswi nga longoloxiwa we hosi eka nongonoko, va nyike matimba ku va va vula hinkwaswo we hosi leswi faneleke. Eka tinsimu hinkwato ti nga ta yimbeleriwa, a ku ve tona ti chavelelaka va ndyangu, ti va nyika ku rhula. A khongela Xikwembu ha Yesu Kreste hosi ni Muponisi. Amen. Hi khensile mfundhisi, then hi ta va hi kha hi ya famba na program ya hina ya siku ra namuntlha. Vamakwerhu, no lava ku mi tsundzuxa tanihi un'wana wa vafambisi ku ri hi ya heleketa mhani Ruth. A ni tolovele ku va vitana Ati Ruth. Ati Ruth a ku ri munhu wa active, a ku ri munhu na wa ku na loko va ri kwala kerekeni va cina, a ku ri munhu wa ku yimbelela. Ha yi tiva na migingiriko ya vona kwala tikweni, so a ni ta ku ri a hi yeni hi ya endla ku ri send off ya vona yi va ya xiyimo xa le henhla, yi va lexi na vona loko nkarhi wun'wana a ku famba mina a hi ta yi lavisa swona. I lava va fambisa tona na madyambu va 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 hlamuselini ku ri Ati Ruth a ku ri munhu wa njhani kwala tikweni. Loko ni tsundzuka malembe ndzhaku, loko hi pela hi lava ku dya i ti-31, a na ha ri ntsongo, a hi ya hi ya tshamelela laha gedeni ya ka va Ati Ruth, hi kha hi yimbelela va i happy new year. Loko va nge se fika a a swi nga koteki. So na mina ni kwala mahlweni, like ni ni yo tikuma ni yimi kwala a ndzhaku ku doja doja. So unfortunately I'm the youngest kwala kerekeni, va va ta va ta ni yimisa kwala hi nkani. Ati Ruth ka mina a ku ri mhani, like a ni ri kusuhi na vona. So hambiswiritano na boheka hi ku ve ri a tirhweni wa hosi a ku ariwi. So hi ta ya va mhani na vapapa, ni kombela hi ya hi ya yimbelela hi ku hiteka. Loko ku tekiwa risimu, a a hi yimeni hi cina. Loko DJ va teka risimu, a hi yimeni, a a hi yeni hi ya endla swona. A ti Ruth a ku nga ri munhu wa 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 ku tshama hansi, a ku ri munhu wa migingiriko. Loko no lava ku mi tsundzuxa some years back a ha ri le tlhelo a ku act-iwa drama yin'wana, a ti Ruth was a main character. So a a a hi yeni hi ya va heleketa kahle, a a a hi yeni hi ya hi ya va fambisa hi ndlela leyi yi yi nga fanela. So loko risimu ra ha ya mahlweni hi ta ya amukeriwa hi va muti hi Mister Hobyani. Loko Mister Hobyani va heta hi ta kombela DJ mi ya hi tekela risimu ra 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 ku ya va ya hi vikela nkosi tatana Doctor J Maluleke. Loko tatana Doctor J Maluleke va heta, hi ta teka risimu kusuka hala ndlwini ya kereke hi ya twa matimu ya mufi. Loko matimu ya mufi va heta, hi ta kuma rito hi va ndyangu hi Mister BM Khosa. Ku sukise kwalano hi ta mi byela ku hi ta ya kwini. A ni ta kombela leswi mi nga swi hlayisa swona vamakwerhu ku hi nga dyi nkarhi na maxelo a hi swi tivi ku ma hi khomi njhani. Hi hi teka tinsimu swivulavuri swi kha swi yima swi vulavula. A swi talangi ni fambisa program ni tsundzuxa vanhu ku tima tifoni because swi humi fexenini. Hi nga disturb ti-video leti nga kona hikuva tifoni ta hina ti rila. A a a ni tali ku swi vula swilo leswi, no swi vula namuntlha ku a hi yeni hi ya tima tifoni. So hi ta kombela risimu kusuka ka kereke hi kha hi ya hi ya yimisa Mister M Hobyani va ya va hi vikela matimu, va ya hi amukela. Xo sungula ndzi amukela vafambisi va program ya siku ra namuntlha. Xa vumbirhi ndzi amukela mufundhisi BMC kumbe BC Makamu. Xa vunharhu Ndzi amukela vuhosi bya ka Xikundu xikan'we na tindhuna ta ka Xikundu. Xa vumune, ndzi karhi ndzi amukela vanhu hinkwavo, maxaka ya mufi, vanghana va mufi lava humaka kule ni le kusuhi. Xikan'we ndzi amukela n'wina vayoweri hinkwenu mi nga kona exikarhi ka yindlu leyi. Ndzi ri avuxeni. Ndzi nyiketa swivulavuri hinkwaswo leswi nga kona endzeni ka nongonoko ku va swi tirhisa marito lawa kunene a nga ta chavelela hina va ndyangu hi vito ra Xikwembu ni N'wana ku nga Yesu Kreste ni Moya lowo Kwetsima. Amen. Amen. Dr. Maluleke. Eka vafambisi va ntirho va siku ra namuntlha, eka mufundhisi na kereke ya n'wina, eka vamakwerhu hinkwerhu hina hi nga kona la kerekeni, vanhu va tiko hinkwerhu na va tikereke hinkwato hi ku hambanahambana, ndza mi losa. Ni yimile halene ku hundzisa ku vika nkosi wa mhani loyi a ri mhani wa mina. Loko no vula swin'wana mi twa onge no hlaya matimu, no ndlela ku nkarhi wun'wana swi nga va swi nga khavariwangi kahle, vatukulu va nge swi tivi swi ri ka matimu. So ni ta vula leswiwani hi mhani Ruth lava a hi tolovele ku yi Aunty Ruth. Aunties a swi va ndlanga se ko va vito eka vona. Mhani Ruth tanihiloko swi ta na swi twa ka matimu va velekiwa exivungwanini va lava ku vula swin'wana le xivungwanini va ri n'wana wo hetelela xi siva room xa Makhanani Lucia Ringani na Maxon Ringani. Lucia Ringani a ri nsati wa vumbirhi ka Maxon. Loko hi sungula ku tlhariha kwala kaya mhani Ruth a va ri munhu wa energetic swinene ngopfu. Hi vona va nga hi kurisa more especially ku fana na mina laha va nga ni kurisa swinene. Va vi va munhu loyi a nga ri wa mavabyi vabyi ngopfu. Lexi ni lavaka ku vula xona hileswaku mavabyi ma vona ma tima ta sungula nyana khale loko ku nga se vula sweswi. Va fike va kuma ntirho a Xipata at one point. Hi minkarhinyana liya a va sungula ku complain swinene hi milenge na miri loko va ku hetile ku tirha eXipata. Mara loko va tshamile kwala kaya va kha va sungula ku dende tanihi munhu un'wana nkulukumba a ri na switlhavi leswi na leswiya, leswi na leswiya ku kondza laha se miri wu yaka wu sungula ku tsana. Kwalanyana kuteni ka malembe manharhu lama nga hundza ni ngo kumbisani kusuka kwala ka Kani ka malembe manharhu lama nga hundza a ni lava ku hundzisa leswi nakambe loko vuvabyi bya mhani se byi sungula ku lava ku tika hi loko ku ya hundza emisaveni n'wana wa vona a ni lavi ku swi hundza hi sesinoma ni voni mhani va cinca mavabyi ma sungula ku ndla ngi ma va tshikelela ivi kwala ka malembe manharhu lama nga hundza hi laha se a wu swi vona ku ri se va pfa va rivala swinene loko vulavula na vona mo ni nyika xikombiso mina ni vula leswi ku a ni tala ku fambafamba na vona na mhani ni vurile ku a va ri last born mhani second to last loko vo ta fika va byela xilo ku or ku na nkosi a botsoleni tata u ta hi wa vunharhu tata ta mi teka hi mugqivela Loko wo ta hi Mugqivela nampundzu u fika ndhawu u ta ah, swi va yini vo hi chavisa mi lava yini? Kuma va rivele va byele ku ta hina ni mi teka hi nkosini Mugqivela. Hi laha ni nga sungula ku observe ku ri mhani se va kula va rivala swin'wana a va ha swi tivi. A va ri lexi a xi ni tsakisa hi vona a va ri munhu wa ku teka medication loko za ni ku medication. Se after these 3 years ni yi vulaka kwala ka vo COVID va koti ku survive Mara this year ngopfu kusuka nyana last year na this year mavabyi ma sungula ku va tsimbetela va za vana va vona va va teka la kaya Va nga kumeka va nga ha ri kona. Minkarhi yo tala a va tshama le ka sesi Makhanani n'wana wa vona hikuva va swi vona a va nga ha hlayisekangi va ri voxe. Sweswo swi ve swi va tikisela swinene va kha va va zama vana va vona hinkwavo. Loko ni ku a va tshama ka sesi Makhanani a ni vuli ku vana va vona lavan'wana va nga va endli nchumu mara a va chuzile ku va tshama ka sesi Makhanani a va a va hlayisa a va ongola ku kondza loko kwala ka vhiki leri nga hundza loko before va vuya na vona la kaya vana va vona va hi byela leswaku heyi vona se va tshama va vulavula ku va lava ku ya kaya va lava ku ya kaya ku fika laha va decide-aku ku ri a hi va tlheriseleni ekaya va ta tsakisa mbilu ya vona na moya wa vona mara lexi nga hi hlamarisa a va hetanga na masiku mangani loko va fika ekaya va vhela kwala ka wavunharhu loko ri xa nampundzu ni te ni suka ni ta xirhapeni ni nge se ya ntirhweni no twa sesi wa ni fonela u ri ah, mi le kaya na mi le Salema no ha ni le kwala ka xikolo a ku tsutsuma ni ta haleno a ni ku hlamuseli ka mhani lawa ni ya va yisa ka doctor mara swi tikomba va biva swin'wani va gomela a ni swi tivi ku a ntirho swi vi nge swi mhani ri vi nge swi koti ku tsutsuma va ta hi pfuna ni ve ni tsutsuma ni ya ka le ka ka khosa loko ni fika hi languta hi vona ku hayi mani va tikomba va omile mara va tikomba a vo hundza leswi a ku ri ku hleketa ka hina a ku kumbexana ko va ku oma ka miri kumbe hi mhaka ku va te va wile va reacta somehow loko ni fika laha hi ringete ku va khoma a va va tlherisile emubedweni loko hi swi vona ku hayi se se ku fonerile i un'wana wa manese mani mavasa se loko se sivile ivi ni tsutsuma ni ya va teka hi ku he hi va rhwala hi va nghenisa movheni kumbe hi endla yini na loko hi fika se Sylvia tanihi nurse va fike va va cheka va ku hayi a hi fonele ambulance already se mara hi vona yi leta va ku a yi yimeni nyana loko va cheka va va convince ku ri hayi mhani sweswiwani va titimerile hi leswi va nga fambisa xiswona hi siku rero a va hluphangi ngopfu munhu mara tanihiloko hi vurile vana vona va va ongola hikuva mavabyi ma munhu un'wana na un'wana loko a kurile mara va fe va hundza ivi kusuka kwalaho hi vhela hi sungula ti-logistics ta ku hi vitana va maitiko first hi vitani maitiko laha a ku ri kun'wana va va joyine kona va ta va ta kota ku va teka ivi hi nga hlamali kwala ndleleni hi vile hi ku ya cinciwa ku ta lava va nge le ku hi tirheni leni va swa hambi swa mani va ta hi byela swa mani se hi ndlela yaleyo a la ta mi kombisa ku ri mhani va hundzile emisaveni va nga hi xanisaka ngopfu hikuva hi minkarhi leyiwani loko munhu a kurile hi yona ndlela ya ku famba hi ku vula leswi a nga vula tanihi vana hi tirhile hinkwaswo swa ku zama ku va yisa hala na hala ka madokodela hala na hala ku endliwile hinkwaswo leswi swi nga necessary eka mutswari hi ku vula leswi ni nga se heta makumu i ku khensa eka vana va mhani mina i mhantsongo wa mina eka vana va mhani na maxaka na vanghana hina hinkwerhu hi nga va na xiave xa ku endla leswaku va ringeta ku hlakarhela hambiloko se hi ka ha swi vona ku ri swilo a swa ha nyawuli hambi ku ri ku khensa eka mukon'wana hikuva loko ni nge vuli ku heyi ni khensa ngopfu sesi Makhanani loko mukon'wana a nga pfumelanga ku ri mhani va ya tshama na vona le Mpumalanga a swi nga ta endleka sweswo hambi vamakwerhu a vo twanana ku ri la ta yisa mhani va ya tshama ka sesi Makhanani mara loko n'winyi wa muti a nga pfumelangi nkarhi wun'wana a swi ta va swi nga olovangi se swi kahle ku na n'wina hi mi khensa no loko hi kha hi khensa hinkwerhu ku ri mi tirhile xiave evuton'wini bya mhani onge Xikwembu xi nga hi katekisa xi katekisa vana va vona na vatukulu leswaku vutomi byi ya emahlweni hikuva ku hundza ka vona i process ya le vuton'wini vutomi bya ta ya emahlweni hi marito lama ni ma hundziseke a hi mahlweni na ntirho wa ku tsundzuka mhani hi za hi ya va veka lava nga kona lava va faneleke va ya tlela kona na va kokwana wa vona na maxaka ya vona hi ndlela leyi ni tivisa hinkwerhu maxaka ya ka ringani kokwana ringani va kona kwala ka ha sele ringani wun'we ka ka ringani a wu no yo tolovela ku yena Ringani na vamakwerhu hi mi tivisa ximfumo leswaku sesi wa n'wina va hundzele emisaveni. Maxaka ya vona va ka Mzukwana, va Mabungela na hinkwerhu hina hi nga kona kwala vanhu kokwani va hundzile emisaveni. Hambi va ri vatukulu va vona ku na vamakwerhu va vona va ku huma hala Phalaborwa tanihiloko ni vurile ku Maxon a ri na vavasati vambirhi va kona kwala koko hinkwavo va telele Lulekani Phalaborwa. Hi mi tivisa ximfumo leswaku Mhani Ruth va hundzile emisaveni. Vanghana hinkwerhu hina hi khongela na vona kwalawani. Hi mi tivisa ximfumo leswaku mhani va hundzile emisaveni. Hi ndlela leyiwani a hi ve ntirho wa mhani wu famba hi ndlela leyi ka ya kahle swinene. Inkomu. Lowunene wa kahle 10 December 2022. Va ka hina ni kona la ka Xikundu ka hisa ka siku ra namuntlha. Maxelo ya hina ya hi veka laya ka 32 degrees. Eka vafambisi va ntirho wa siku ra namuntlha, Manana Linda Mbokota, Manana Anna Xivambu, ndzi vula tano ndzi ri ndza mi losa. Ndzi wa hi matsolo eka n'wina mfundhisi, ndzi vula nakambe ndzi ku na le ka n'wina ndza mi losa mfundhisi Makamu va kereke ya hina ya EPC. Ni ya mahlweni ndzi ku eka maxaka, vanghana, vayoweri, Eka n'wina hinkwenu hi nga hlangana laha ka siku ra namuntlha, ni ri avuxeni. Ntirho lowo saseka mi wu vonaka ka siku ra namuntlha hi tiseriwa wona hi va ka swa funerals. I n'wana wa kwala ka Xikundu, i n'wana wa tatana kumbe kokwani xa muganga. Mi va tiva swinene, ni tshemba leswaku hi ta seketela mina na n'wina swa funerals. Eka mufambisi wa ntirho, yimani ni ya ni ya kombela eka n'wina mpfumelelo wa n'wina. Ku na risimu rin'wana mfundhisi Makamu hi ri yimbelelaka. A ni tivi swa ku hi ri yimbelela hi ri na ku twisisa ke. Risimu ri ri tiko ra Xikwembu ri kona, a ri voniwanga hi mahlo, kambe timbilu to basa ta ri vona naswona ta ri dzunisa. Mina na n'wina va ka hina a hi khwatihateni timbilu to basa ta ri vona naswona ta ri dzunisa. Timbilu, mbilu leyi pfariweke namuntlha hi swimbalo swo saseka leswi hi swi mbaleke, na nhlonge leyi mina na n'wina hi nga finingela yona nyama leyi, yi pfale mbilu. Kambe ni lava leswaku Mi khwenuta la nga kusuhi na n'wina, mi n'wi vutisa mi ku, N'wana mhani, risimu ha ri yimbelela naswona ha ri twa, mara ri ri, Timbilu to basa ta ri vona naswona ta ri dzunisa. N'wana mhani, leya ka n'wina hi mpfhuka mi tshama kwala, a mi ni xewetani, a mi zanga mi lava ku vulavula na mina. Mi nga rivali leswaku Van'wani kwala a hi hlamulani. Van'wani loko hi languta van'wani hi n'wi navelela swo biha. Van'wani a hi swi tivi na ku munhu hi n'wi vengele yini. N'wana mhani loko hi tlhelela makaya namuntlha a hi languteni timbilu leta hina to basa. A hi ti languteni hi tlhela hi vutisa hi ku va ri ti basile mara ta hina tona ti basile ke? Na swi tshika sweswo mfundhisi. Mi nge ni ya mahlweni na leswi mina ni teleke swona. Mi nga rivali swa funerals services va ka hina. Ku ve na lembe leriya ra 1947 January hi ti 16 kwala ka Xikundu eXikungwani ku va ku ri na ntsako lowukulu swinene ku tsakeriwa ku velekiwa ka n'wana. Vatswari va yena va ku, E-e, loyi i Ruth, tirhani ringani. Vatswari va yena va ku, E-e, n'wananga, leswaku u ta kota ku tihlayisa hi ku rhumela exikolweni. U ve a sungula tidyondzo ta yena ta le hansi kwala ka Xikundu, ku fikela laha a nga pasa Standard 5 hi va 1954. A ku, E-e, mina na ha navela ku ya emahlweni. U yile eKhanani eka madonsi va pasa standard 6 kona. Mi nga ni byela mhaka yin'wana n'wina va namuntlha. Vanhu lava nga pasa standard 6 ya khale, vulavulani na vona Xinghezi kumbe mi vulavula na vona hi vutlhari, mi ta swi twa leswaku kahle-kahle a mi khi nchumu kumbe a hi khi nchumu. Vanhu lava a va dyondzeke ngopfu hi standard 6 ya khale. A mi nga se va kona. kona ni vula hina hi nga va khalenyana ha swi tiva exikolweni kokwani a va ri xitsutsumi mi languta na miri wa kona mi ta swi vona leswaku e-e lowu hayi i ntiyiso a va ri xitsutsumi naswona a va yimela matiko kumbe a va yimela eh, tiko leri ra hina a hi tinyungubyisa hi vona hikuva va vuye va ya yimela tiko ra ka Malamulele hinkwaro eOrlando Stadium. Loko no vutisa un'wani he kwala kwala mo languta na le Orlando Stadium a nga ku tivi u jikajika kwala ka xifundi u helela kwala i hemba kwala i hleva kwala i endla swin'wana swa ku lwisa vanhu kwala humanyana n'wana mhani i ta dyondza ku fana na vona mhani wa hina va vuye kwale va ya teka xidlodlo va vuya na xona kaya. Va ka hina, kokwani va ve matsalani na le kerekeni ku fikela loko nkarhi wa vona wu fika emakumu wa vutsalani. A va lo fika va tshika xikarhi hi swicele lava a va tirha hi ku hetiseka na ku tshembeka. Leswi swa ni tsakisa. Ha! Timhaka ta rirhandzu, hee! Vo tala ni vona mi ni languta. Hleketani. Phela papa Thomas loko mi va languta kahle papa Thomas Khosa a va ri na ntimanyana a va ri xikarhi a va nga lehanga va nga komangi leswaku a vo va xikarhi mara lexi ni nga xi dyondza mhani wa hina ma va tsundzuka ni a va saseke ngopfu a va tshukile mara loko ni languta la Papa a va vone ntombhi yo saseka. A a va ri kahle mhani, ma va vona na n'wina va languteni kwala swinepeni. Ha, a vo va kahle. Ivi se, hayi va tivulavurisela ntombhi ya vona, ivi se va tekana. Va tekane kahle lava, hi lowa ku nghena mi pfuka nampundzu mi n'wi vona a kukula, mi nga swi tivi na ku i kukulela yini, swi nga twisiseki. Lava va nghene kahle evukatini. Lexi ni tsakisaka, Mina na n'wina a hi ta ku, Ha-a! A ni vanhu va masiku lama ha vulavula. A hi ta ku na ku fanelana va fanelana. A ni papa a va ri wa ntimanyana, mhani a va ri wo tshuka. Vanhu ku rhandza timhaka na ku hambanisa vanhu va fanelana njhani? I rirhandzu mfundhisi mi va dyondzisa namuntlha ku loko ri ri kona hambi un'wana u lehile, hambi un'wana u komile, hambi un'wana i xidudla, hambi un'wana u njhani u ta twa vanhu va ku yo a va fanelani. E-e, i lave koho kwalaya. I vone kona i twa a dlele. Tshikani timhaka ta vanhu. Umm mi nge mina ni hundza ka teteleto. Va vuye va katekisiwa hi vana va ntlhanu wun'wani a nga ha ri kona emisaveni. Va vuye mhani va tirha exikolweni va dyondzisa eMthunjhani kusuka kona va yile eXiphato. Va ka hina mhani wa hina loko va ta suka emisaveni Tanihi leswi mina na n'wina swi nga ta hi endlekela, hi ta famba hi tlhelela ekaya etilweni. Va siya makwavo wa vona Rose Bandi. Va siya vana va vona Sis Thembi, Nevi, Makhanani na Ntsakisi. Kokwani va hina va tlhela n'wina va siya vatukulu va 14 na vatukulu swindhuwe vanharhu. Mi nga rivali ntirho lowu mi tiseriwa wona hi va ka Swa Funerals hi n'wana wa xa muganga kwala ka Xikundu. Swa Funerals va mi tirhela hi ku hetiseka na ku tshembeka. Mi nge ni mi byela mhaka yin'wanyani ya kahle leyi ni lavaka ku ya hetelela hi yona. Va ka hina, mi nga rivali leswaku eka lembe leri hi nga ka rona loko ri karhi ri hela, Lembe leri taka hi 2023, ku ta endleka matimu eAfrika-Dzonga. Mitlangu kumbe vatlangi va bolo va vakokwani misava leyi hinkwayo va ta va va ta eka xifundzha lexi xa hina xo saseka. Va ta ku tlangeni ka bolo. I ro sungula sungula misava hinkwayo. I ro sungula sungula swi endleka. Ni karhi ni vulavula ririmi ra ka n'wina. A hi swi seketeleni. A hi swa mina, i swa hina hinkwenu. Leswi vulaka ku swa Funerals i van'wani vaseketeri-nkulu va ntirho lowu nga ta endleka wa matimu. Leswi nga ta va swi humelela, tanani eswitediyamu swo hambana-hambana laha mi nga ta va mi tivisiwa kona. Hi ta hi ta tsaka loko matimu ya endleka. Buku yi tsariwa. Leswi swi vulaka ku, Na tshemba va ka Xikundu i van'wanati ni hahani wa n'wina. Loko hahani a seketeriwa hi n'wina swilo swa famba. Va ka hina, ni hetelela hi marito lama eka n'wina mufambisi wa ntirho eka mufundhisi. U te muyimbeleri un'wana a ku, Hinkwaswo leswo saseka ni nga na swona, ni swi nyikiwile hi wena Hosi, na loko u swi teka ni vula tano ndzi ri ndza vonga. E, swi endlekile ka namuntlha. Mhani va fambile. Rirhandzu ra vona, leswi a va hi dyondzisa swona, va hlayisile vana va vona hi ku hetiseka na ku tshembeka. Va tlhelele ka papa va wu perile nambu wa Jordana. Ku sale mina na n'wina ku wu pela. Loko va languta ehansi va kuma leswaku e-e, ha ha ri layinini. Vona va xi khalutile. Ku suka ka mina mativula rini wa Efrayimi wa Mpondo wa Malenga wa Guyi i n'wana Xakazi i hahani wa tihosi na kwala hi le kaya tiko ra ka hina ro saseka ra ka Xikundu. Mina ni vilela tano ni ri Beka wa ka Ntsan'wisi. Ni khensile Sis Thembi, ni khensile Sis Tsakisi, Makhanani na Nevi ntirho lowu hi nga tirhisana kahle swinene swa funerals Ku suka kwala ka Xikundu, ntukulu kumbe n'wana wa xa muganga, a hi hlayisaneni, a hi rhandzaneni, a hi hlanganeni nkarhi lowu taka. Inkomu! Hi ta hi ta ya mahlweni na program ya hina already a ni hlayini se hi ta kuma va soxophone va hi tlangela tinsimu risimu ivi then ha kuma rito hi va ndyangu Mr B_M Khosa loko va heta rito hi vinyi va nhloko Mr Simon Ringani va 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 Sojo va ta va kha va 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 hi tekela tinsimu ku ri ti-voice ta hina hi ta ti tirhisa le a a masirheni se hi ta va hi kha hi ndlela yaleyo. saxophone. Na mi xeweta hinkwenu hi vito ra matimba ra Yesu Kreste wa Nazareta ku rhula ka Xikwembu a ku ve na n'wina. Hi kombela Mr BM Khosa. Vamhani a hi tekeni risimu. Yesu wa hina A hi cineni, cineni. u ta va na hina, hilaha ku nga heriki. Yesu wa hina u ta va na hina, hilaha ku nga heriki. Yesu wa hina u ta va na hina, hilaha ku nga heriki. Yesu wa hina u ta va na hina, hilaha ku nga heriki. Hilaha ku nga heriki. U ta va na hina, hilaha ku nga heriki. Yesu wa hina u ta va na hina, hilaha ku nga heriki. Hilaha ku nga heriki. U ta va na hina, hilaha ku nga heriki. Yesu wa hina u ta va na hina, hilaha ku nga Inkomu, inkomu. Hi ta kombela va nhloko Mr Simon Rangani. DJ, hi kombela risimu. Mr Simon Rangani. Ntaku i komo eka mufambisi wa siku ra nyamuntlha. I komo eka vafundhisi va tikereke ta ku hambanahambana. Ntaku i komo eka vahosi. I komo eka vamhani va xiambalo lexikulukumba va kereke. I komo eka madodana. Ku rhula ka Xikwembu a ku ve na hina. Ku rhula ka Xikwembu a ku ve na hina. Ni lava ku lunghisanyana laha va nga ku vula va ku Simoni Rangani ni Simoni Ringani. Ku rhula. Lava va nga hi siya vo tala mi vulavulaku timhaka ta ku i hani i Ruth Ringani hi swona. Lahaya mutini a ku vuriwa ku hi le ka Xidzinga. Se ni la ku ni nge se nghena ka timhaka ta vona hahani Ruth. Ruth Ringani i hahani wa mina. Laha ni lava ku vula swin'wana switsinini. Hikuva hahani a va ri munhu wo hleka swinene. Ende a va ri munhu wo kota ku va va ni tshinelela ivi na mina va ni va tshinelela. Ku rhula ka Xikwembu a ku ve na hina. Ku rhula vakhandziyi va hlonga. Mina ni tolovelile ndlela leyi ku komba ku vanhu hi kona hinkwenu aka leswi hi nge le ka swona hi pfumela hi matimba. Tanihi loko ni ku ni twa swivulavuri swi vulavula ku hahani la ekerekeni swilo hinkwaswo a va swi tirha hi matimba. Se matimba loko hi swi tirha swilo hi matimba hi ndla ku na vurhongo byi nga khomi munhu hi ku swilo loko hi pfumela hi pfumela hi matimba hi to va hi endla swona. Se ni swi twile kusuka loko ku ku ngheniwa xikhongelo ku vulavuriwa hi ku hahani la kerekeni a va tirha hi matimba ende leswi nga vuriwa hinkwaswo hi swona. Ni nga dyi kahle ni ta rhandza ku vula leswi. Lahaya hahani a va tshama kona a ku vuriwa ku hi le ka Xidzinga. Lexi nga endla leswaku ku vuriwa hi le ka Xidzinga a ka Mason Ringani. Ni ta lava ku vula leswi. Xidzinga i ve a teka nsati ku nga N'wamukhondo wa ka Xikutu. N'wamukhondo loko Xidzinga a n'wi teka u kokakokile Xidzinga kusuka la a ri kona. Loko ku ta fikiwa la ku nga vuriwa hi muzaya Jonas laha a ku tshamiwa kona kwala ka xikomu. A ku wena Xidzinga a hi fambi i ya tshama kusuhani hikuva loko mina a ni ri n'wanuna a ku to va ku ri mina hosi. Se hi ku ni n'wansati a hi fambi Xidzinga u ya tshama kwale kusuhani le a va nga dyi va hi tsona. Ku rhula ka Xikwembu a ku ve na hina. Leswi vo va ta va ka va ka va dya na hina va ta hi nyika kwala kusuhani. Loko Xidzinga a ta a ta tshama la ka Xikwembu, ivi Xidzinga a katekisiwa hi n'wana loyi a vuriwa ku i Mzukwana. Ku rhula ka Xikwembu a ku ve na hina. Ku rhula ka Xikwembu a ku ve na hina. Laha vo tala va swi tivaka ku Mzukwana i xivongo, xizukwana Mzukwana a hi xivongo. Kokwana a vo tiphata va ku hi mina Mzukwana wa mapiki na mafoxo, vona va ri ringana. Ku rhula ka Xikwembu a ku ve na hina. Ku rhula ka Xikwembu a ku ve na hina. Ku suka ka Mzukwana, vo tala ma swi tiva, va hahani wa Mzukwana va tele, tindhawu to tala a va tlheli va tekiwa futhi ka Xikundu. Ku ri ku ka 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 Xikundu ku huma N'wamkho ku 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 huma N'wamkhondo kona. Kambe Joseph u tlhele a ya teka wa Mzukwana. Ni la ku mi famba na mina, ku rhula. Ku suka ka Mzukwani ku tile Yingwana. Ku suka ka Yingwana ku na n'wana wa xisati la a nga N'waxidzinga, tanihi loko kokwani vona a ku ri Xidzinga. Ku rhula. Ku suka kona ku ta kokwani Maxon. Kokwani Maxon a va ri Rikotse. Lava hi vulavulaka hi hahani n'wa va va hahani n'wa Maxon. A ku ri na hahani n'wa Maxon a ka Mhlangani a ya Botsoleni. Ku va na hahani n'wa Maxon a ka Bandi kwala ka Xikoni. Hahani n'wa Maxon a ka Mbhokoto a ka Madosi. Ku va na hahani N'wa-Mixoni, ku nga hahani Rhuti, va laha hi vulavulaka hi Rhuti, kambe i N'wa-Mixoni. Ku rhula ka Xikwembu a ku ve na hina. Ku rhula ka Xikwembu a ku ve na hina. Hi leswi rixaka ra, ra ka hina loko ri tala ka Xikundu ri nga xiswona. Hahani Rhuti va tirhile swinene. Hahani Rhuti va nyiketiwe tintambu hi kokwa N'wamahungu. Hikuva hakunene lahaya hahani Rhuti va tshamaka kona a ku tshama kokwa N'wamahungu. A ku vitaniwa ku hi le ka Xizinga, hi le ka Ringana. Tanihi sweswi hahani Rhuti va nga tekiwa ka Khosa, na sweswi lahaya se hi le ka Khosa. Ku rhula ka Xikwembu a ku ve na hina. Kokwani Maxon yi ve va va teka vasati va va vavasati vambirhi. Wo sungula a ku ri kokwani va ka Mahungu ivi ku landza kokwani lava le ka Vhinga. Ku rhula ka Xikwembu a ku ve na hina. Hayi mi nga hlamali. Mina ni tekeli vo va va hahani ku rivala. Na loko ni vulavula ko tala a swi nga zi swi lava ku ni lehisa ni. Hi ku swo tala swi fika swi ni fambela. Se swi nga mi hlamarisa loko swin'wana ni nga koti ku swi boxeketa i ku va swi nyamalala kwa ivi ni nga ha swi tivi ku la a ni vula yini ivile a swi nga lava ni ndzani lehisa hikwalaho ka ku va ni chava ku ku rivala ku rhula ka Xikwembu ku ve na hina kambe loko ni languta swa ni boha ku ni vulavula hi ku i hahani la nga tlela. Loyi matimu ya yena a nga ti tirhela la a na ha languterile hahani Rhuti. A ni languterile ku leswi n'wana wa vona a akaku yindlu laya yi ta hela yindlu liya va suka va tleli ka yona. Kambe ku rhandza ka Xikwembu a ku vangi tani. Ku rhula ka Xikwembu a ku ve na hina. Ku rhula ka Xikwembu a ku ve na hina. Hahani ni swi vonile ku a swa ha tshamisekanga. Ni khensa nuna wa Makhanani hi ku loko no ni khensa Makhanani ni nga onha. Ku rhula ka Xikwembu a ku ve na hina. A swi talangi ka mikama leyi hi hanyaka ka yona. Vatatana va pfumela ku hlayisa mhani vasati. Van'wani a va pfumeli. Ku rhula ka Xikwembu a ku ve na hina. Se na khensa ntukulu loko i swi kotile ku pfumelela Makhanani a hlayisa mhani wa yena kwele ka wena ku fika lahani va nga swi vona vona hi voxe ku se ingaku masiku ya mina ma fambile. Hi ku vona hi voxe vo yo vula ku hayi mina se ni la ku ya kaya. Ku rhula ka Xikwembu ku ve na hina. Ku rhula ka Xikwembu ku ve na hina. Ivi leyi Makhanani a ka a vula ku va tshama va ka va ku mina ni la ku ya kaya. Ku rhula. Lexi ni xi tivaku a kaya ka vanhu a a va ku rivali hambi vo hlayisiwa ndhawini ya njhani ivi va hlayisiwa kahle kambe va lava kaya ka vona. Se a va swi tiva hahani leswaku hayi kona ingaku ndlela ya mina se yi le kusuhani. Hahani va tirhile hi rivilo lerikulukumba ku fika laha nyamuntlha hi vulavulaka hi vona hi sweswi. Hikoho a ni swi lava ku vulavula ku ya mahlweni, na swi vona ku ku rivala ka mina ni nga za ni endla timistiki exikarhini ka leswi ni nga vulavula swona. Inkomu. Inkomu malume. I think hi endle mistake sesani. Hi ku languta weather a hi ta kombela ku hi kongoma hi languta na nkarhi. Mister Big M Khosa, it's your time. A nga kona wo fana na Yesu, ku hava wo fana na Yesu. Oh, ku hava wo fana na Yesu, Xikwembu xa hina. Ha mi xeweta hi vito ra Hosi ya hina Yesu Kreste. Amen. Hi khensa tintswalo ta Xikwembu hambiloko swi te tani. Rito ra Xikwembu ra ku khensa aka hinkwaswo na ku kombela ku khomeriwa loko hi fike hi hlwerile. Tsandzekile ku ta fika tolo. Kutani hi suka hi ri ka Mahlathi se hi ta endleleni hi yo mhaka yi endlaku leswaku hi fika se hi hlwerile fika laha hi tlhela hi lahleka lahleka hi mina B_M Khosa loyi a nga ta vulavula swintsongo ku yimela ndyangu wa ka Khosa. Eh, mhani Ruti i nsati wa buti wa mina lava a famba yi le buti loyi se namuntlha ku nga fambanga ni ya yena hi ku emisaveni kunene a hi le kaya ko va ndhawu ya ku tikuma hi va kona hi tlhela hi kongoma hi huma kona i ncini lexi ni nga xi vulaka ko va mhaka ya ku swi endlekile xikwembu xi kombe tintswalo mhani Ruti u ve endyangwini wa ka Khosa Leswo tala a hi nge vulavuli hi swona, u ve na vana, a kurisa vana, rifu a ri fair. Loko a ri ri fair a ri nga ta pfumela ku munhu a famba a siya n'wana loyi a ha lavaka ku mamisiwa. Kambe ku ve na nkateko Xikwembu xi endle tintswalo mhani Ruth u swi kotile ku kurisa vana hambiloko hi nge vuli leswaku a kule ngopfu kambe nkarhi wa ku va a famba wu ve wu fika mhaka yi ku ni nga vula marito ya ku a hi khomaneni vana um na loko swi tani a hi khomaneni na va ka ringani hi khensa na n'wana buti loyi a hlayiseke mhani nkarhi lowu a nga kota ku va a va hlayisa wona ku ko ku ta fika nkarhi lowu hi khensa xikwembu hi swona onge xikwembu xi nga hi pfuna xi hi chavelela hi amukela hi twisisa leswaku ku fike nkarhi hikuva rifu a hi mavabyi rifu kona nkarhi loko wu fikile mavabyi ya va kona nkarhi wun'wana hi tlela hi hlamala mara swi endleka leswaku loko ku nga ri nkarhi wa ku munhu a famba i kumeka a nga fambanga a ni lehisi ni vulavula marito yo tala ni khensa hinkwavo lava va nga hoxa voko aka ku hlayisa ka ndyangu wa makwerhu vana va makwerhu ku fika sweswi xikwembu a xi hi endleni hi tintswalo ha yesu la vuyako amen. Inkomo ha a va vona Mr Khosa mana hamba va hi tongisela va ku ni kata principal a himpela tingamula wa ka Khosa kata principal. Inkomo yi mahlweni. We are going to number 7 laha hi nga ta kombela rito hi vamakhelwana manana Maria Chauke hi ya ka number 8 hi rito hi vakon'wana Mr Mavuyangwa Osborne ivi hi ta pfa hi tlule number 9 a vi se fika malume Etia hi ta ya ka number 10 laha hi nga ta kombela rito hi vana va siyerisana vamhani xihluke kwani vana xingomana vamhani va cina ka va cinela kokwani Ruth hi kombela risimu va mhani xihluke a kha hi bela xingomana hi ri karhi hi kombela vamakhelwani mhani Maria Chauke kombela ku mi ta Muchaveleri wa moya wanga Xeweta vanhu hinkwenu lava nga lahawani xikerekeni mina hi mina Maria hi mina mama hina wa ka Gumunji a ku ri munghana Maruti a ku ri Maseve a ku ri n'wana haha va ri lexi a hi xi tirhisa ngopfu a va ku Maseve na loko hi famba hi ya mudendeni swa ha ri kahle a hi famba swin'we loko swi ya swi ka swi cinca loko va ya ta ka mina nampundzu va ku ka mama yi kasi mudendeni hi fambe hi nkarhi kona. Loko hi ta famba hi vo ma 7 8 i va va ya ta va khomi khadi ro ka ri nga ri rona. Ni ku a leri a hi rona maseve. Fambani mi ya teka khadi rinene. Va ku a ni ri voni, a hi fambeni hi ya guluxela tixelifini hi ri kuma khadi endzeni ka pasi. Hi famba hi ya mudendeni mara laha swi nga ta swi ta cika cinca kona a tihosi va ku hi boxa tindlela hi lahawani a na ha la ku famba xitarata ni lava ku huma hi laha darateni ni kota ku hatla ni fika ka vona sesi mamayi vhele hi boxi darata liya hi kota ku endla gede i va hi swi ya swi ya ni swi vona ku hayi kona leswi a swi mana othi byelani vathembi ku sesi Ruti leswi swi nga hi xiswona a swa hi swona hi ku na le mudendeni a swa ha heli swona va teka khadi kumbe va nyika n'wina kumbe mi nyika Thembi swa antswa ni yini ni ya teka xibukwana xa muganga ku nga xithelana hi ku vona ku a tiruti va lahla xibukwana ni teka ni tshama na xona malembe ni ri na xona ku ta fika namuntlha a tiruti ni mi siyile a ni swi tivi ku ni ta endla yini loko ni mi vona hi wambirhi a ni kuma onge mi vuyele ku ta tshama kasi no ta ni ta mi heleleta loko ni ta ni ta mi vhakisa a tiruti fambani kahle hi ku rhula n'wana hahani hi swona vamakhelwana mi swi tiva ku makhelwana wa hina a va ha ri kona va fambile hi nge tshiki hi va vonile na siku na rin'we inkomu ta siyela makhelwana lavan'wana Ta ku rhula. Ha mi nga hlamala loko mi ni vona ni yimile laha. Ni tlhawile n'wananga Jonasi loko a ku ve a va tirha xibata. Se ni vula ku a ni nga vulavuli hi timhaka ta vukhelwana, mi ni ta vulavula hi mintirho yo yi wele xipata hambiloko ni nga tsariwangi, ni lava ku ta ku hundzisa. A swi ti swi ni vilerisa loko ni swi vona laha ka program, kasi makhelwani va ta ni rhamba. Ha mina ni mutirhikuloni a ni ku i squeezer. Squeezer va va vuyile hi sungule a hi sungulanga xipata hi sungule le police station hi hina hi nga aka police station na squeezer. Va endla va ni teka va ku a hi fambe eku tholiweni. Hi famba hi ya hi ya tholiwa hi tirha hi tirha hi tirha hi tirha swi hela swa le police station. Ah va sungula ntirho wa le xipata. Ni ku heyi leswiwani ni nge swi koti leswi swa squeezer. A swi pata hi milenge na ku vuya mi sweka laha. Va ku hambi swa ha tano. Ah va ka Xitirhela va va joyina, va ka Gumicha va joyina, va ka Xitluva va joyina, va ka Xikhondlo va joyina na va ka Xikondlo. Ko sala mina ntsena. Ni ku hayi mi ngo ni ringesa. A va ri va mabalani wa hina best squeeze. Squeezer u va nghenisa ku yini vanhu leyiwani ya xibalo? Va ku hayi mi lava ku ya ku tirheni ni ku e va ku a hi fambeni. Hambi ni ta swi kota ku a ni tivi. A ni chikara ni a ni ka yi a ni ka lehisa. Ha ivi se kwalaho hi pfuka ni ni sweka ni heta ku sweka hina mufambisi a nga a nga mangwa leyi khwele ri ta ta hi le ka mangwa ri ku tiyo Squeezer va ta pfuka la hi ku tsutsuma loko va za va pfuka hi ku ri yimela swikaputini hi sungula ku nghena ndleleni hi famba hi ya xipata hi ya fika hi tirha hi tirha hi tirha hi tirha hi karhele na ha ta vuya mundzuku kwala ivi se kwalaho a ni vuyi ni kondzelela ni kondzelela ni kondzelela a a ka ba khwela mangwa mani va ka va pfuka squeezer mani loko se ya ku heleni n'hweti loko va ku squeezer ni ku hwi squeezer ni ku squeezer va ku a hi fambeni hi ku mi ni pfuxa sweswiwani leswi a ni tsekanga vana va ta vuya va dya yini ni tlela ra vumbirhi hi swo sweswo ra vunharhu hi swo sweswo swo kha squeezer a mi lo karhala n'wana karhele squeezer mpundzu n'wana nga mi ni ke swi koti ku landza n'wina ha ni mi la tipholosexini laha n'wana hayi fambani mi ri n'waxa squeezer ni sungula ku dedisa sweswo kusuhana ku ni dlayisa sweswo a byi nga yi dlaya kusuhana ku vavasati lawani a va hi komba ndlela yo hi kuma ku dya hi kuma ku hanya a laki ku skhiza va fambile se hi denda hi swona leswi ni va khensaka hi swona n'wansati laha a va tiyile a va ni na rirhandzu na vamakhelwani wa vona yimani ni gimeta kwalo ka ve ni dya kahle Xo sungula na khensa vafambisi va ntirho. Ta kombela un'wana na van'wana va ta hi ku landzelela. Na mi xeweta hinkwenu hi vito ra Yesu Kreste, amen. Hi mina mkon'wana wo sungula la mutini, hi mina mkon'wana loko va languta swona swo swo landzelelana ku landzelelana, loko ni vona ximilana xa vona no tekela famba leswa ximilana. Hey, luzekeriwe swinene. Mhani la a va nga ri mkon'wana ntsena ka mina, mhani a no va n'wana la mutini. Nkarhi wo tala loko ni fambile ni ye ku xilungwini, loko a ku sungula ku va na gezi laha ka xikoto, hi mina wo sungula ku geza gezi laha kaya. So munhu un'wana na un'wana a nga ta khoma nchumu laha, a swi onhaka njhani, a fanele va yimela mina ndza vuya ni ta vuya. So mhani a va ni rhandza ngopfu, a va ni rhandza ngopfu tlula mpimo. Ni tsundzuka minkarhi yin'wani nsati wa mina a le xikolweni, a hoxani, va karhi va ni hlayisela vana. So a ni hamba ni papa va ni rhuma ni ya ni ya ka mati ka makomani, a ni mbeka sure ku ri laha kaya swigubu swa le kaya na swi teka masiku hinkwawo. Loko ni kuwa mati ni landza mati, a ni ta hi laha ni teka mati masiku hinkwawo. So mhani a ku va munhu un'wana wo tiya, a va ri munhu wo tiya swinene, a va ri n'wanuna, a va ri n'wansati, hi leswi a va swi tiyisisi swona. So hi luzekeriwe ngopfu la mutini. Mhani a va nga va ta tala hi ku rhula na vavasati wa hina, ha tshama na vona le mutini, ha tshama na vona kwana wun'we a nga ri wun'we na hinkwenu hi tshama na vona. So va swi tiva na sweswi loko va tele laha ku ri no, ha ta ya laya hi ya pfuxela, ha ta hi ya pfuxela la mutini. Ni vilela ngopfu hi ku na mina a ku byeriwa hi mhani, a ni tshembi vona leswi mhani va nga famba vona va ta va mhani wa mina wa mun'wana wa mbirhi, va ta kota ku tshinyela vana va mina. So ni luzekeriwe ngopfu swinene, a na ha ri na la ni nga ta kona xihlahla swi tlhe swi tshwile, xi tshwi kambirhi, xi tswala xi tswala, se ta nga ha ri ha ku tumbela. Na khensa inkomu. Inkomu ni tsakise hi mukon'wana wa mina, u ri ha tshama na wona, a va ha yi helo. Inkomu swinene. Makhelwani swa boha mhani a va fanele va va mabalani le ka xipata leyi. A ku ri nsati wa principal na va va pasi standard 6, se she could read and write. A khensa swinene. Ni vone malume Etienne va nghena i nkarhi wa n'wina. Malume wa mina va xi rhandza ku yimbelela, ni kombela mi suma risimu malume, tekani risimu ra vutotani kwalano. Masiku yanga ya ku hanya lama saleke, ndzi lunghile, ndzi lunghile ku tirhela. Masiku yanga, masiku yanga ya ku hanya lama saleke, ndzi lunghile, ndzi lunghile ku tirhela. Hosi yanga, hosi yanga, hi mina loyi, hi mina loyi. Ndzi lunghile, ndzi lunghile ku tirhela. Malembe yanga, malembe yanga ya ku hanya lama saleke, ndzi lunghile, ndzi lunghile ku tirhela. Xo sungula xeweta vafundhisi, xeweta Dufro, xeweta Msungu as a whole, and then the entire family as a whole. Ni kombela khomeriwa vatukulu ku hi fike late due to some other things nga hi khoma la ndleleni. But all the way, always loko ku ri na nkosi, there are hiccups somehow. Ni khensa ntsena loko hi kotile ku hi ta fika term ya mina yi nga se hela. Loko ni ta vulavula hi sesi, hey, ni va emotional nyana switanana. But anyway, it's part of life. Sesi Ruth na Sesi Rose, to me they were just like twins. A va ri ma twins. My late mama, mhani wa vona, a va ku loko va vona Sesi Rose va ku i n'wananga lowu wo qina. And then va ku Rosel, va loko va twa ku mana Rosel. So what I know hi sesi wa mina, a va ri na a big role to play. So a ka vatukulu kusukela ka Thembi ku ta wena Livi, please, role leyi a yi tlanga hi sesi, you are the one ku mi yi carry on. Sesi Rosel, you are the last woman standing right now as I'm speaking. Mina, as I'm speaking right now here, I'm the last man standing. Aka vana va Alina, I'm the last man standing. Aka vana va Mankulu, n'wina Sesi Rose, hi n'wina the last woman standing. Leswi a mi swi endla na sesi, please, swi endleni tano. Vatukulu, mi landzela leswi sesi a va swi tirhisa xiswona. A va nga dyondzanga na hina, na hina hi dyondza, but a va ri na a role to play. Keep that in mind, please. Ni fike late, a ni lava ku dya nkarhi wa vafundhisi. Ovaloloxana, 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 ovaloloxana. Wo tlula hi hoko loko hi nwa mati, yi tlakuka henhla, yi dzunisa hosi. Wo tlula hi hoko loko hi nwa mati, yi tlakuka henhla, yi dzunisa hosi. Ovaloloxana, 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 ovaloloxana. Amen. Ovaloloxana, ovaloloxana. Ha, hi vona malume ni tiva ku vona la. Ha, loko va ri kona swa nyawula. Inkomu. Kahle kahle hi tekele kokwana wa hina, kokwana wa mama. Leswo yimbelela ha yo nyiki. Inkomu a hi mahlweni. Let's go to item number 10. La hi nga ta va na rito hi vana. Ta vanharhu va nga longoloxiwa kwalano. Hi kombela mi ta mi ta siyerisa. DJ, hi kombela risimu ro hlawula nyana. Amen. Xeweta nhlengeletano ya hosi hi ku khensa tatana mufundhisi kumbe na mamufundhisi. Ni xeweta hi vito ra Jesu Kristo wa Nazareta. Amen. Lawani a ni nga koti ku va ni jumpa ndlela yin'wanyana leyiwani ni vonile vakon'wana va tile hinkwavo ni ta kota ku va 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 kona. Se na loko va vitana hina va vitana hina hi ri vambirhi ntsena. Se lexi ni nga ta xi kombela hi lexi vana hinkwavo va ta yima hi nenge lava nga kona mi nga ti haleni ku loko mo ta lawani ku ta sala ka ha ri ha vanhu lava se vo to yima hi nenge lava nga kona lava vitanaka leswaku no i mhani lava nga laha phambeni lava nga hileswaku no kusukela abotsoleni ku ya fika ka mhinga ku ya fika adzanini ku ya fika ku a Johannesburg na Germiston hinkwako laha mi nga kona la tivaka leswaku ri i mhani lava nga tlela laha ni kombela laha mi nga kona mi yima hi nenge ka mi yima ma swi vona ku ku ta sala ku ri ha munhu Ku kombela hi ta mahlweni hi ta yimbelela risimu hi yimbelela n'wana. Please. Wale, u kotisa malama. Se manje hi nga tshama laha hi nga ha fambi kambe hi nga tivi ku van'wani va ta va va jahile ku va twa ndlala kambe hikwalaho ka ku no siku leri loko onge no a hi nga kumanga marito yo hi aka aka mhani a hi ta va hi karhi hi rila ku fana na van'wana mara hikwalaho ka ku no va sele marito la a hi tiyisaka loko mi kha mi kuma leswaku no hi le ku yimbeleleni ka risimu la mara a hi khomangi buku leswi vulaka leswaku hi dyondzi kwale kwale ndzhaku ni ta mi byela ku hi dyondzi njhani halleluya loyi a yimeke lawani i inosobyani i mhani tsongo la swi vona va mhani a ka mina a ni teka leswaku no mina ni last born a ka vona mara va ri mhani why ni fikile lawani aka xikundu 1964 a ni ri na 14 years va swibedhlele swi kuma leswaku no hi mina ntsanana hi tshamile na vona hi kurisiwe hi vona hi dyondzisiwa ku hlamba hi vona ma vona loko hi karhi hi kula a ma vona ntoma loya loko sungula ku ha ri tsakamanyana la a hi tsema wona ivi manjheni hi wu tsema ku ri wo kahle laha hi endla cheese brush hi wona so loko ni ya ni ya fika ni suka ka toma lowuya hi vona va nga ha va xava cheese brush na colgate va ku n'wana sesi i nga ha tsemi mhandi sungula ku hlamba hi lexi se yi ta hela musi ni ta va ku loko yi hele ni byeli ni ta ku xavela ivi ni sungula xikolo hi kha hi nghena le a switasini Mpundzu un'wana na un'wanyana a ni tiva leswaku no hi vona va chekaka leswaku ni mbale njhani. Na madyambu before hi ya ku wiseni hi vona va fanele va tiva leswaku no ni hlambile minenge. Hi ku kokwani hambi wo va pumba a wu nga wu finingeli hala na hala. A wu ri na lebula u finingele hi lebula. Loko wo wu cinca va ta ku tova. Va vona i ya finingela hi le tolo a fininge kona na misava misava yi ta nghena enon'wini wa wena mani. Se anti a va fanele va tiva leswaku no ni hlambile minenge before ni ya ku tleleni. Va ni kurisile leswaku ndzhani ni ni kota ku swi vona leswaku no ni nga kota ku gangisa n'wansati. Va tiva leswaku no loko ni mbarile ni mbala njhani. Va tiva leswaku no xikipa xa mina a hi lexiya xo xi fanele leswaku xi fanele xi rhanga xi nwiwa hi kona ni nga ta hluvula. Hikuva a va cheka masiku hinkwawo na tibuku. Loko no mi byela ntiyiso a ni a ni nghenanga ka A mina. Ni ni ya sungula ka B mhaka ku landzelela boti va kha va ni tsalela nhlayo. Ivi ni ya ni ya fika loko ni fika ni sungula ku ta hala ka xikolo ni ya ka standard 1 a ni swi koti ku hlaya xipele. Ni hlayisiwa xipele hi anta kaya ku ni ta kota ku ya. A ntirho va kha va ku no loko u feyila n'wana sesi a ni nga ha ku xaveli na nchumu. A hi suka laya. Le hi pfana ti teka tiduku hi famba na tona le ka mahlohlwane le ya hi ya fika hi ya cela vumba leri fanele leswaku loko va vuya va ta fika va ri va ri omisa va tlhela va ri gaya va tlhela va ri phuphutela ndla khuwana hi ta kota ku kota ku dya because loko no a ku nga ri na wa xinuna exikarhi loyi a nga kotaka ku hi sapota because loko no a va ri vona va ri vambirhi a va sele Aunty Rosi na Aunty Ruti na kokwani a ku na income. Loko munhu a ni byela leswaku no lava nga tlela va kota ku pfuka va pfuna lava hanyaka ta holova na mina because loko a va pfukanga va ta va ta hi pfuna hambi kokwani mixukweni hambi kokwani mixukweni a va pfukanga va ta va ta byela leswaku leswi vatukulu va nga vuya lawani fambi ya teka mali laya. Hambi kokwani lowo tswala tatana wa mina masungwini a nga swi kotangi ku landza papa ku hi wena i tshiki vana va hlupheka leyiwani mani vo lo hi kurisa kokwani va karhi va nghena kereke va karhi va nyikela so ni ta nghena nyana mbijani aka kona lawani because ku ri vanhu va tsutsuma va ta kerekeni a lava ku lava ku lahliwa lawani i fanele ku ri i ta kerekeni i fika i nyikela i ta kota ku kateka mikateko A yi ti hikwalaho ka ku yo fika ni Xikwembu xi xa mikateko hi le tirhweni. Yi ri, Ripfumelo leri nga na rona ri fanele ri vonakala hi mintirho. Mintirho leyi fanele ku tirha ku tirha yona i ku nyikela. Ene loko nyikela u nga xoti hi mali. A ni xoti mina hi mali. Ni famba hi movha leri one. Na nyikela. dyondzi hi vona loko va ya va fika va tekiwa anti va suka loko va suka va ya va va ya le ka milamula leyi ivi ni va byela loko se anti se manjhe lexi se manjhe ni famba colgate va ku i ta ti ta teka ni yile ka milamula ni ya teka vanhu va va xavele tinharhu va ku ti ta ku kokela nkarhi wo leha nyana a va nyikela aka vana va sesi wa vona hi kona va nga ha kurisa na lava ka bandi tshamile kwala loko va suka va ka bandi va tekiwa va ka bandi 65 hi sala hi vanharhu va sala va hi hlayisa ene ni dyondzile mara ni fikanga ka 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 ni fike ni pasa standard 6 hi mhaka vusitodi ni suka ni ya nwa byalwa mara ni fikile ni fika malume tani va fika vanhu holovela ni tshikela hi ku loko ni dakwela ni ya ni teka tihembe ta vona ni bala ni thyakile amen ni hlayisile ngopfu ka vana va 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 mhani ku va ni khomile mi ti hlayisile mhani ku ta fika lawani vhiki leriya ro heletela leri ra ni fonerile nivi wena nivi hi fanele hi ya mpumalanga ya a ya vona a a ku ni ta vulavula na system vhiki leri tlhandlamaka va hala kaya va fambile swi ni vavisile ngopfu hi fikile laha ni nga fika ni tikeriwa swinene ni za ni kuma leswaku ni ta vuya loko se manjhe ni horile nyana because ni vulavurile na vona mara at the end ku ni is gone se ni khensa swivava swinene ku ri va va hlayisile kokwana lava va vuya va ta va ta va ta vuya la va ta va ta fambela hala kaya ku nga vi hi sweswiwa ntsena mi tlhe mi nga vi ku ro se manjhe ke no mhani va fambile mi delete foni mi fanele tshama a karhi a fonelana makhalana system mi fanele tshama kha a fonelana ni a tsaki ni nga korno hinkwenu loko mi vona hi ta hi ta fika lawa ni kokwana n'wa mahungu va korno i israyele amen amen na mi pfuxela hi vito ra matimba ra yesu kreste wa nazareta amen ameni ameni khensa xikwembu loyi a nga yima laha mahlweni i mhani mavuyangwa amen lava ku ya vulavula hi mhani ntombini ya ka ringani yo saseka amen loko va byela vanhu va ka xikundu loko va ku va fana na mina va ku hayi a ni fani na yena ni fana na pinki pinki hi yena firstborn ya mina hulu yimani va n'wi vona vanhu firstborn ya sesiroti hi yo a yi voni a yi recognize-wa ku ri munhu wo saseka mina xala ku vula ku mi ni sasekile mara mina swi tiva ku ni sasekile ni fana na yona ntombi liya mana mina queen lady ya khensa xikwembu mo ni mi byela ku mana mina va ve role model evuton'wini bya mina va vile n'wansati lava nga yima loko Xikwembu siku rin'wana xi va katekise hi vana va yima va yimela timhaka ta vona mo ni byela va kona vatswari lava vuriwaka hi vatswari namuntlha a va swi tivi ku hi vona va mani Xikwembu xi va nyike task leyi va faneleke ku yi endla tanihi vatswari loko ni vulavula hi mhana mina ni vulavula hi ntombi ya ka ringani leyi nga hi kurisa ni tsundzuka loko ha ha kula a ku fika nkarhi loko se ku fika vo December ku ya ka vo Khisimusi papa u ka Mbhokota a ku ri na movha ndyangu wa ka Mbhokota ndyangu wa ka Bandi ndyangu wa ka Khosa hi khandziya movheni loko ni tsundzuka yi nga ri a ku ri na hambi Datsun hambi Chevrolet ya ka papahulu hi ya xitandani amen loko ku yiwa xitandani a ku ngo yiwa hi ku jikajikeni a ku ya xaveriwa vana mpahla va tiva a ku ri na xinepe xin'wana swi ni vavisini loko ni nga xi ni xi lava ni nga xi kuma ni lava ku mi kombisa xona hi ri two na malume leli ku nge se fika lavan'wana a hi landzelelana so ku fana na vana va mina mandla na risona loko va kula a swi nga ti a swi nga tikombi ku ri buti nga ku ri miri a wu kuli ngopfu se a wu lava ku ringeta ku lava ku ta fikelela la ka mina so va va hi xavela va ni xavela xirhokwana ma yi vona xirhokwana xa pinki xa xa mapiliti malume ni va xaveriwa tiburuku leti hambi to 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 komela nyana so mata loko yi khata xinepe ni swi vona ku ya mali ya yi tiva timhaka ta yona amen ni khensa xikwembu hi mhani lava nga va phati ya vutomi bya hina va kurisa vana hi voko ra vutihlamuleri mo ni byela mhana mina va ri strict a va karhata a va tirhisa voko ra n'wansati tanihi voko ra n'wanuna a a va nga chavi ku ku tirhapa loko u nga endli swona a va nga lavi ku onheriwa tipulani ta vona ta ku mi vana va mina ni lava ku va kurisa hi ndlela leyi ni khensa xikwembu hi mhaka ku minkarhi yo tala ni navela ku kurisa vana va mina ku fana ni leswi mi ni nga kurisiwa xiswona mo ni byela ka hina ku nga a ku nga rhuketeriwi na vana lava hi tlanga na vona loko wo pfutseka a wu swi tiva huma hi gede va ku hayi a swi endleki amen ni khensa xikwembu hi kokwani wa mahungu loko mhani va ta va va tshama na vona laya kaya ka vona ku navela ka vona a ku ri ku mina ni va mistress amen mi tshame mi navela ku n'wana endla xilo mi nga ri na material lama nga ta endla ku a fikelela mara hi ku navela ka n'wina ku ta va ku hetiseka hi loko ku ri ku n'wina loko mi ku navela ma ku khongelela mo ni byela kokwani hina a va hi dyondzisa ku khongela masiku hinkwawo a ku nga tleriwi laya muti lowuya wa ka ringani ku nga khongeriwangi va ku leswi vumbeke hi hosi swi hlayisiwa hi yena hikuva nsovo wa yena i wa masiku hinkwawo hina loko mi hi vona hi ku tano hina laha hi humaka kona laha hina hi humaka kona ka ka mbewu leyi nga boliki leyi loko se ku fika nkarhi ya hluka swi leswi a hi ho sungulela henhla ku na laha swi nga sungula kona ni tsundzuka loko ni ya xikolweni hoxani a wu khomisiwa bege before u huma u khongeleriwa amen se loko se ni vona mhani va hi sukela ni ve ni nga vi kahle ni tsundzuka loko sesilvia va fika va ku mhani Thembi va nga ni kahle ni sure ku a va swi vona ku a ni nga pfumeli mara leswi u nga swi kotiki ku swi cinca wa swi amukela amen ni pfumela ku makungu ya xikwembu or tipulani ta xikwembu ti vona hi ri ready ku ri hi nga swi kota ku ya mahlweni mo ni byela va Silvia va ku ka mina ni va rivali marito ya vona va ku u kona n'wana loyi a beburiwaka namuntlha mhana yena a hundza misaveni mara a sala a kula amen so ni pfumela ku xikwembu xa ha ri hosi xi ta ni pfuna ku emahlweni xi ta hi pfuna ku emahlweni na vamakwenu wa mina hi khomana kokwani bandi va koho loko se swi humelerile ni ve concern ngopfu hi kokwani bandi ni ti byela ku ri swi ta va vavisa ngopfu hi mhaka ku makwenu wa vona wu fambile mara ni khensa xikwembu lexi nga va pfuna ku ri na namuntlha va kuma va yima va ku na loko a nga ha ri kona makwerhu xikwembu xi kona amen ingaku xikwembu xi nga va hlayisa va hanyela hina va na vamakwenu hi kota ku ya hi mahlweni amen xikwembu a xi tsandzeki u ri muyimbeleri wa hi buku hinkwako na yesu amen ni kombela ku yimbelela rhimi yo yin'we ntsena ni tlhela ya tshama hala hinkwako na yesu ku ta mukreste lomu a swi landzaka a nga ndzi veka milengeni ya yena a ku na nxavo hinkwako na yesu ndza ta vula hinkwako na yesu hinkwako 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 na yesu a landza hinkwako inkomu Inkomu mfundhisi Makamba hina hi huma endyangwini wa ku khongela na ku khongelela a wu nga byi dyi u nga yangi kerekeni ka kokwana wa mona ene a hi bomba loko hi ya kerekeni Loko wa ha nghena hi gate va ku hluvula swimbalo sweswo i swa siku ra huwa. Hi leswo loko ze hi va hi bombile ku na huwa kwalaho, ku na ku tsaka kwalaho. Hi leswi hi nga kurisiwa swona. Every evening a wu nga yi ku tleleni hi nga tshamangi laya hi khongela hi khongeleriwa hi kokwana wa hina. Va ta mi teka va ku ni khongelela Margarita na vana va yena, ni khongelela Rosele na vana va yena, ni khongelela Ruth ni vana va yena, ni khongelela Nelly na vana va yena. Va va hlaya hinkwavo. A va ri na memory ya kahle kokwana wa mina, va nga dyondzangi xikolo. Va ba risimu ra 13 a va ku rito lero tiya ri na Yehovha ntsena, Xikwembu xa tilo lexi xi hanyaka. Fana leswi a vulaka, a vulaka leswinene. Rito rakwe hi rona rito ra vutomi. Sorry, ni kombela ku khomeriwa. Ni twa ni nga vi na peace. Ni kombela buti Wisani. Va kwihi? Buti Wisani va ka Ntsawisi. Okay, ni ta vulavula na loko va nga ri kona. Mara a ni ta navela ku va swi twa. Na mi khensa, na mi khensa sivara wa mina. Loko mi vona swilo swi ri so, ni khensa Xikwembu hi vona. Vo ni byela va hi endlile swilo swa kahle. A ni nge a ni nge vi kahle loko ni nga va khensi vanhwini. Mo ni byela loko ni vona swilo swi humelela mhani lava lava swilo swa kahle. Loko va fika ka hina ni ni vona ku hetiseka ka ku navela ka mhani. Va hi endlile swilo swa kahle sivara wa hina. Hi yo mhaka ni ngo Xikwembu a xi katekise voko ra vona, lava nga ta khoma kona a xi va ngeteleli hi ntalo. Amen. Inkomu, saxophone hi kombela ku chayeleriwa nsimu, Hlanganani a kha a ta ta yimela vatukulu. Na va lavan'wana lavan'wana vatukulu heleketani makwenu a ta yimela rito hi vatukulu. Haleluya. Na mi xeweta hinkwenu vito ra Yesu Kreste wa Nazareta. Haleluya. Loko mi vona xilo lexo chaya xa saxophone a xi ti ntsena xi famba na swa funeral. Haleluya. Swa funeral i funeral parlor leyi endlaka service yin'wana ya matimba swinene. Swilo leswo fana na leswiwa vanhu vo tala va swi vona ka TV a hi swona mara namuntlha swi kona laha ka ka Xikwembu hikwalaho ka mani ka swa funeral. So loko mi lava ti-details hi hi service ya swa funeral loko ku vuyiwe magwaveni hi ri le a kaya ma approach mi ta vona va ta va mbale swa black va tlhela na stamp xo tswariwa ku swa funeral. Hallelujah. So I just wanna do a song for 2 minutes as na yimisa vatukulu ne ya ni lava ku endla risimu leri ri dzunisaka Xikwembu hi celebrate vutomi bya kokwani bya mhani bya hahani hi khensa Xikwembu hi swona. Hallelujah. Thank you. Xo sungula ndzi rhandza ku xeweta vafundhisi ndzi xeweta eh vahosi ndzi xeweta kereke hinkwayo ya ka EPC laha kokwana va nghena kona ndzi na also ni ku xeweta eh vakhandli va hlonge hinkwenu amen i vatukulu va Ruth Ringani hi ta vulavula hi ku siyerisana loyi a nga yima la mahlweni i Mandla wa ka Mavuyakwe i second born ya Ruth sorry Thembi eh stage fright ya hlupha so mina xo sungula a ndzi ri ntukulu wa vumbirhi wa mujahana so loko na hi kokwani hi vulavulana me a ni ku mkhekhu vona va ku um vinyi va hina or vanhu va hina amen so nkarhi hinkwawo loko hi vulavula a ku ri tshamela maxelo loko kokwani va ku e hayi vula leswo swa masiku va va ku hey vanhu va hino va ku hayi um hi swo sweswo so kokwani va va hi kurisa na tsundzuka every time loko hi ri kwala ka kokwani or hi kulela kwa kokwani tanihileswi papa va nga vula va vula marito mo um loko mhani va ya hoxana kokwani loko munhu a alanyana swin'wana a va ku va ku tsundzuxa va ku um mana wa wena u ku siyini u ri na masiku or mavhiki a ya hoxana ni yo n'wi ondla leswi ni swi vulaka u ta swi endla so tanihileswi mhani va nga vula kokwana a va ri strict very very strict lavan'wana kumbexana a va swi vonanga mara ni ngo vula ku mina na makwenu na mantsaki hi swi vonile she was a very very strict and strong woman na tsundzuka loko hi pfuka minkarhi yin'wana ku ri ti-weekend a wu swi tiva ku hayi um va ku pfuxa hi 5 va ku un'wana na un'wana a khomi bara ya yena va khoma sangu va ya mahlweni va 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 famba hi khoma tibara hi ya kwihi va ta fika va kuma toma va khandziya hi voxe toma luwa hinkwawo luwa wu ta wa luya mi ta rhwala nampundzu mi ya mi ya nwa tiya mi rhwala na nhlikani va ku byela ku loko ku ve ri a wu swi lavi ku tlhelela u ta swi vona ku ta dya yini a wu ta tlhelela amen ndza tsundzuka hi hi vulavula kahle ndzi fone i think hi sunday ni vulavula na mhani and then hi monday loko ni vulavula ni fona ivi va ku hayi na vona hinkwavo hi le hi foni se na vutisa ni ku mukhegulu minjhani se va ku kambe mani se ni ku hayi hi hi lowa wa masiku hinkwawo ntukulu wa n'wina i n'wana Thembi se va ku oh normally loko va responda va ta ku vanhu va hino se ni swi vona ku hayi memory ya vona ingaku se yi le ku fadeni too much loko mantsongo va famba memory ya vona yi sungule ku deteriorate a lot mara loko se ni vulavula na vona hi Monday ni swi vone kahle ku ri ingaku a va ha pfukanga swona hi Tuesday loko ni fona kambe a no vulavula a vulavula vo ha ni kwa loko mani tisa ku va njhani kokwani a va nga vabyi vabyi mara in the long time va ve laha se va sungula memory ya vona yi fade nkarhi hinkwawo loko munhu a ya kaya va ku byela ku se na famba na famba nkarhi hinkwawo loko Natasha ni n'wi vutisa va ku loko ni lo tlela laha ivi va pfuxa nampundzu va ku a na ha ri kwala ni fambeni ma swi twisisa so hi leswi a va swi navela ku ri va wisa hi ku miri wa vona se a wu karhele so na hina nkarhi hinkwawo hi ku se va tshama kha va hi lela na ku swi amukela swi ve easier because hi twisisa ku hi leswi a va swi navela ngopfu ku famba va ya vona van'wamahungu na vakokwani mixo ma swi twisisa nkarhi heyi hayi mhani va ni tlherisile va ku hayi nkarhi a wu se fika so nkarhi wu wu fika kokwani vatukulu hinkwenu Twisisani leswaku nsinya wa n'wina wu hi siyini, a hi swi amukeleni, a hi tekeni memory leyi kokwani va nga hi nyika yona yo khongela. Va vulini ku ri kokwani loko u fanele u huma va va teka yindlu va pfala va ku a hi khongeleni. Loko ku fanele ku dyiwa ka khongeliwa, loko ku fanele ku tlela ka khongeliwa. A ni ri na vutoya ngopfu mina so loko ni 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 rila xikarhi ka navusiku a ni swi tiva ku hayi ni ta na tlekisiwa na kokwani. So minkarhi yin'wana loko ni kha ni nga voni nchumu ni ku ku na xin'wana laha ivi va ku a ti a ta tlela na mina se ni swi tiva ku ha loko ni tlele la ka kokwani byi ta siku hinkwabyo byi lebyiya munhu a nge pfuki hi ku a ku ri na rirhandzu a ku ri na ku kufumela va hi kurisini um na n'wa etiya a vo nyikiselana loko se un'wana a onha swin'wana va ku u ta gonya ivi munhu a gonya le a ya ka kokwani na vo va ku hayi tlhela u ya ka kokwani so a vo exchangeana so na n'wa etiya so mara hi rhandza ku khensa swinene khensa vutomi bya kokwani va hi rhandzini vatukulu hinkwavo va nga ri na ku kheta ivi ndhawu ku ri na luya na luya wo fana na mina hlanganani um a va ri majaha ma wo vo sungula so a va hi favor swinene mara a va rhandza vatukulu va vona hinkwavo ndzi rhandza ku khensa swinene ka support ya n'wina hi ri eka n'wamixon etlelani ku rhula kokwani ha mi rhandza masiku hinkwawo hi tshama hi kha hi mi byela ku ha mi rhandza um na n'wi ma swi tiva ka hinkwaswo leswi nga endlela swona ha khensa hi khensile swinene um tiko lon'wa mahungu mutungwa wisani kokwani amen. Inkomo ni rhandza ku mi xota hinkwenu hi vito ra Yesu Kreste. Mina ni nga yima haleni mahlweni hi mina Hlanganani Khosa. Vo tala va n'wina mi ni tivaka hi vito leriya rin'wana ro tsemelela va ngo i DJ Skororo hi mina ni nga yima haleni. Na ku rhandza ku vulavulanyana hi kokwana wa mina kokwana Ruth. Ni ta mina ni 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 ta ku a ni tshama ngopfu na kokwana Ruth hi mhaka xivangelo xo loko na ha ri ntsinini va ve va ni teka ni ya Joni hi laha ni nga ka dyondza tidyondzo ta mina kona mara ni ta rhandza ku mi tlhevelanyana xitori xin'wana vo tala va n'wina mi nga xi tiveki mina lexi ni xi tsundzukaka kokwana Ruth ni tsundzuka siku rin'wana ka ku ri January va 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 ha ku ni register-ela emugangeni Sasalamani loko papa na mhani va famba va tlhelela Joni va suke va ni xavele ve a ku ti-Kellogg's a ni ti rhandza ku ve ti-cornflakes lava nga suka kona va xave ti-cornflakes na masi se mi loko masiku hinkwawo a ni ta rhandza ku loko ni vuya exikolweni ni vuya ni endla ti-cornflakes na sweswiya hinkwaswo a va ni tshika ku va ni rhotile and then se ku gina laha ku fika ku he masi ni boheka ku ni za ni teka masi lama ma vona lama ma ko ma lama mi mikisiwa hi nani kha ku cheva ku ku che malepu lamanharhu se ni chela malepu lama lamanharhu se ni kokwani famba mi ya ni vilise mati ni ta kota ku ni mikisa a mi ni karhele swa wena masiku hinkwawo wena u dya ti-cornflakes a swa ha tisi ku ti dyiwa nampundzu na nanhlikani na loko xikolo xi huma se va ku ha ti dle hi wexe mi ni karhele se no lan'wa a ni tolovele ku dya swona masiku hinkwawo ni famba ni ya ni ya tseleka ketlele ni yi veka ehenhla ka xitulu ni ku plaka ya kona yi le henhla hi laha ni nga na veke koho ketlela ni plaka loko se mati ma ku vileni na hatla ni phula hi ku na swi tiva kokwani i munhu luya wo a va swi lavi vanhu ku va ti ndle hi voxe va lava leswiya swo munhu a va na discipline se laha ma ku ngo ma vila kona ni tima mina kasi loko ni ku na tima ntambu liya yi na na kahle no ti chelenge se ni va huwelela kokwani na tshwu na tshwa se va tsutsuma va ta va a hi fambi tliliniki ni ku eyi mhani swi koti ku famba a ni yi munhu wo nyenye ngopfu that's why mi kuma ku mina kokwani a a hi kumeka nkarhi wo tshama swin'we ngopfu mhani i munhu wo nyenyela swinene a ni nyenyela swinene ni va byele kokwani ni bebuleni eyi ni nge swi koti ku famba then swinenge va ku yini ni nge swi koti a ni ku byelini ku ti-cornflakes ni ta ku nena poto ntsena so va va za va ni bebula hi famba ni famba kha ni rila ndlela hinkwayo leyi va za va fika va ni xave magwinya hi ku swi nga twa kona loko se ni vuya hi vuya etliliniki lava nga ni endlela tiphanado ni nwa. Se ku fanele phe va ni heleketa ni ya ka kokwani le ka ka Xivangu ni ta kota ku ni suke kona ni ya exikolweni. Se loko a famba la ndleleni ni ku phe mi ni twa ku vava kokwani mo rivalaki ni bebuleni phela. Va ku yimi ni nge swi koti swa wena famba hi wexe no tshama hansi va ku hlangana ni wena wa ta ku ta ku ba. Se hi famba ndza ni fostela ni famba ko tala ndza ni nga fika kona. Mina na kokwana a hi close ngopfu hi ndlela leyo yo loko no vun'wana wa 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 makwerhu laha va tshinela kusuhana na kokwana a hi taliwa ngopfu va swi tiva na vona hinkwavo lava a va swi tiva loko un'wana a fika va tlakula a ni nga pfumeli a ni ku i ndhawu ya mina va swi tiva hinkwavo. Ni nge rhandzi ku vulavula ngopfu nkarhi wu hi siyi swinene. Vamakwerhu a hi sani hi hlayisana kokwana va hi siyini va hi siya na muti muti lowuya wa hina hinkwenu ni nge vuli ku wa mina hinkwenu na mi lava laha loko ti ku December na mina ku mi ni khomakhoma kona ni ta pfa ni tshika loko mi ni byele ku hi ta hlangana hinkwenu hi tshama hi vonana hi ku wa kokwana ni ma swi vona ku ka ha ri hava munhu laha hi mi ntsena mi fanele mi ta mi ta ni tiyisa laha hi ku loko ni ri nexe ni nge swi koti ku tiya mi nga ri kona n'we. So rhandza ku khensa MC na vafundhisi hinkwavo. Eyi hina hi vanhu vo vulavula ngopfu hi nga vulavula rizamela so kwa ni nga vulavula kona hi kokwana wa mina a va hi tlele hi kurhula hi vona vakokwana hi nga sala na vona va vambirhi sweswi se na na van'we va xisati hi vo vakokwana va nga sala ta sa hi khomisana vatukulu kokwana va hi siyini hi famberiwe swinene hi vona vona va nga za va kota ku va za va ni pfuxa hi ntambu mina ni nga swi lavi swa tikereke loko ku fika nkarhi wa kereke a ni ta tsutsuma ni ya ka Xivangu va ku swo yini ki loko e ni twa ndlala va ku i ta vuya hi dya loko ya kerekeni a ni ta ku swekela rhayisi ka hlanganani loko na khanata ni ya teka mpahla leyi va ku ji a wu na swi tiva swa wena mara hayi sweswi se hi va lava swi kota no tiyimela na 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 se hi kota ku hlawula swa kahle hi hlawula ndlela ya kahle yo kereke hi nge kwala so na n'we van'wana mi mi nge za mi joyina layini leyi nga joyina ta kombela ku se ntirho lowu hela hi ta khoma michini hi vulavula ni ma swi twa ve ri yini ve ri kokwana ku ri munhu wo khongela a hi saleni hi khoma ndlela liya hi khongela hi ya mahlweni hi dyondzisa Xikwembu sweswi kokwana va hi dyondzisa swona va hi pfuxa na vusiku va ku lowu i nkarhi wo khongela swi ala swi tika va swi tiva rifuwo a ku khongeliwa a ku nga huwiwi swinene hi khongela leswi swo swo za swi ku borha so hi leswi a swi tisa swo kaya ni za ni ku e mi ni nge lunghi ndlela leyi ku khongeliwa ngopfu na za ni ya ku eka Xivangu kwenu a ni vuli ka Xivangu a ku khongeriwi ni vula ku eyi a kaya ku khongeriwa yini imagine u pfuxiwa hi 2 ya vusiku va ku a hi yini ku khongeleni so handle ka ku dya nkarhi na khensa nkarhi lowu ni nga nyikiwa wona i kona. Khensile risimu ro kahle. Hlangana a ni nga swi tivi ku you are a comedian. A ni tiva hlamu ntsena mina. Ku ri u na lowu n'wi sapota a ni nga swi tivi. Khensile vatukulu. We are going to number 12. Hi laha hi nga ta va na rito hi va kereke. Hi laha nga ta ku mudodana u ri yini kwalano. Mi yimisa Mr MJ Mashawa. Madodana. U ri yini mudodana? I mixo lowunene hi vito ra Hosi ya hina Yesu Kreste, amen. Ndzi rhandza ku khensa eka vafambisi va ntirho va lava va nga tsariwa kwalaho kumbe va lava va nga tihlaya loko ku sungula nongonoko. Lava nga yima haleni va lava va nga vuriwa kwalaho no ta ni ta yimela kereke. Ni rhandza ku xeweta vafundhisi lava nga kona hi ku rhangeriwa hi mufundhisi Makamu, ni vona na mufundhisi Mathewula laha tlhelo na van'wani vafundhisi va tikereke letin'wana ti nga kona haleni. Hi rhandza ku mi xeweta hi vito ra Hosi ya hina Yesu Kreste, vafundhisi. Loko ni suka laya madodanakulobye a va kha va ni khwenuta va ku ni nga lehisi, a ni tivi va swi vone kwihi ku na lehisi, mara va vule sweswo. So leswi mi nga ta vulavurisa swona hi ku ku komisa ka kona vamakwerhu. Loko no va ni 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 a ni tivi ku n'wina mi ta swi tiva ku ni lehisile, mara mina ni ta va ni swi teka ku ni ta va ni komisile, ni ma twile marito ma n'wina. Ndzi yima haleni ndzi yimela a tiroti ku ya hi laha un'wana wa vafambisi kumbe vafambisi va vulaka ha kona, a hi va tivisa sweswo haleni kerekeni. Xa ku sungula lexi hi nga xi vulaka hi atiroti hi ku mi ta swi vona hi va hi kule kwala mugangeni walowu hi kha hi va vona va ri karhi va ya ekerekeni va ri n'wansati wa ku tiya swinene ku ya hi laha mi swi tweke ha kona. A va ri n'wansati wa ku tiya, va tirhela ndyangu wa vona va ri karhi va tirhela na kereke. Lexi hi nga xi dyondza eka Atiroti i ku va a va rhandza Xikwembu. Leswi hi swi vula hi ku hi kule hi minkarhi yo yelana na va tatani Khosa. A ni nga vuli ku botinivi, mara a ni lava ni vula wona kahle kahle. Na mhani Mavuyangwa, a ni nga vuli leswi a ni nga rhanga hi swona ka tatani Khosa. Hi kule minkarhi yo yelana. So hina loko hi hi ya kerekeni a ku ri mhaka ya ku hi kha hi landzelela lava vambirhi ni nga va hlaya. Leswi swi vula yini? Swi vula ku mhani Khosa a va rhandza Xikwembu, va endla na ku vana va vona va rhandza Xikwembu, va dyondzisa vana va vona ku ku na Xikwembu. Loko mi va kha va vulavula, mi va twile va kha va vulavula va ku va endle yini, va endle yini, va endle yini leswi khumbaka timhaka ta kereke. Xin'wana xi nga ni tsakisa i ku twa mhani Mavuyangwa va kha va yimbelela tinsimu ta kereke ya hina. Mi vuya mhani Mavuyangwa ekerekeni ya swi ta swi ta swi ta tsakisa mhani ku mi vona mi ri hale mi koka na Na sivara va ta ta na vona va ta mbala xiambalo va madodana na vona. Loko mi kuma nkarhi sivara mi mi ta hi hi tiwukena mo sungula hala mi nga yi ka liya va yaka ka yona mi ta haleni. Va mhani Khosa va tirhe swinene va tirhela kereke mi swi twile va ku a va ri matsalana. Hina hi kula hi va tiva va ri matsalana ha ha nghena a a xikolweni. Loko mi twa va ku i kereke ya Thelani a ku ri mhaka ya leswi yi nga sunguriwa a xikolweni. Xi kona kun'wana kwala mahlweni nyana mi ta xi vona loko mi mo va na nkarhi. So va ri matsalani hi vuya haleni va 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 ri karhi va tirha va tirhela kereke. Va tirhile swinene hi matimba lamakulu swinene hi ku pfunetiwa hi vasesi wa vona na vasivara wa vona. A loko ni ku vasesi wa vona a va a va vulana vasesi hinkwavo vanhu lava. Kusuka ka mhani Rosi ku nghena va mhani Rosi Mabukuti ku nghena va Atimeriyama hinkwavo vanhu lava va nghena kereke ya APC va vulana sesi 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 so va ri karhi va tirha va tirhela kereke. Hi kwala hi nga kona namuntlha i migingiriko ya vona. Va nghenise xandla ku ku va na muako walowu mi wu vonaka wu ri kona wolowo. Wu nga va wu ri wutsanana, loko ku ri mi vona wu ri wutsanana van'wana va sele handle, a hina mi nga hi soli, solani vona. Na loko mo vona swin'wana swi ri kahle laha kerekeni, belani vona mavoko, i mintirho ya vona, i migingiriko ya vona va mhandloti. A va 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 nga endla swi va sweswi nga xiswona kwala. So loko hi yima namuntlha hi yima hi tiba swifuva hi ku kereke ya hina yi leswi yi nga xiswona hikokwalaho ka migingiriko ya va mhandloti. Xin'wana hi nga xi vulaka tanihiloko hi vurile hi ku hi ta lehisa hi loko hi ya ku heteni i ku mhandloti n'wina vamakwerhu ku na swilo swimbirhi ni nga swi vulaka hi kereke ya hina. Mina loko ni nge se nghena ngopfu ni mbala na leswa xiambalo leswiwani na loko hi kha hi jikajika hi twa va ku kereke leya hina i kereke ya vanhu va manyunyu ya ti-mistress kambe a ni a ni a ni a ni hambiloko ni twi va ku va dyondzisile va ve mudyondzisi a ni swi twangi va byi dyondzerile vudyondzisi swi vula ku a hi swona ya munhu un'wana na un'wana loyi a pfumelaka. Xin'wana xa vumbirhi yi na xiambalo kereke leya hina leyi yi lava ku olovisa swilo sweswo hambi wo ka u ri hava u nga ri mistress loko vo za u ri na xiambalo lexi mi xi vonaka va nga mbalambala va manana lava mi va vonaka la e loko u ze u mbele xona ha swi herile u ta ta kerekeni hi mukhuva wolowo hina va tatana hi mbele leswi hi nga na swona a ku na ku bomba ku hundza mpimo so mhani u ta va mbarile xiambalo that's why mi hi vona hi mbarise leswi mara a swi vuli ku loko u nga mbalangi a wu ngheni kereke wa nghena yo u ya mahlweni xa ku hetelela lexi mhani buti a va xi tirha haleni kerekeni i hi leswi swi nga kona ka Geneza 4 kwalaya kusuka ka ka ndzimana yo sungula ku ya kwalaya ka ndzimana ya vumune leswi na na swi vula kereke yin'wana na yin'wana leswiya ya swi amukela leswiya a yo lava ngopfu mali a ni hina vafundhisi va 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 fane va dya na ku aka hi fane hi aka miako hi va na swilo swo swa kahle ekerekeni hi va na switulu na swilo swo hambanahambana so swi lava vanhu va humesa mali so va atirhoti a va humesa mali va humesa hi tindlela leti ta ti humesiwa hi tona hi swo swi endlaka ku mi vona ku tanihi kereke a ha tinyungubyisa ku va hi ve na vona na ku ka hi nge chavi ku vula ku hi lahlekeriwile hambiloko hi kha hi twa van'wani va va kombisa ku hayi karhi a wu yo fika a ni ku a va endla ku kereke yi hanya kereke leya hina leyi yi hanyisiwa ngopfu hi vakhegulu a va rivali vakhegulu va swi tiva ku loko ku horiwa mudende ku na xiave lexi munhu a nyikaka Xikwembu hina vo tala hina lavantshwa lava hi rhanga hi endla swa mindyangu ya hina hi dyondzisa vana swikolo humesa ya swikolweni hi tlhela hi nyika na ti-reason ku why hi nga humesi mali mara va tirhuta va nga endli sweswo a va humesa mali ya ku kereke yi hanya yi va leswi yi nga xiswona mi yi vona yi ri leswi yi nga xiswona i mhaka ya migingiriko ya vona so xa ku hetelela hi ku vula leswaku tatani Khosa mhani Mavuyana sesi Tsakisi vasesi Makhanani na vana va n'wina loko mi vuyile mi nga yi rivali kereke leyi loko mi va na nkarhi a a a a hi teni kwala kerekeni yaleyo mara swi nga hi tsakisa swinene loko na sweswi mundzuku hi ya ku ka Thanksgiving na swi twisisa ku mi le ku rileni mara loko mo A va teki ti-vlog mhani cos ta ku chelanyana swo khensa Xikwembu. Se loko mo humesanyana swi switanana swa ku khensa Xikwembu, ta va mi tirhile kereke yi sala yi hanya. Mfumo wa fambisa. Hayi. Ma recruiter baba Mashava. Hayi, a khensa. Mo ni mi byela hi Wednesday a ku na xikhongelo xa vamanana le kaya. Se ni te ni mbele xikipa xa kereke. Sesi Makhanani na ha nghena hi gere va ba ku xi hluvuli la ku mbala ni mbalela mhani la ku tlhelela kereke ve le ku teni. Va bele mavoko. Koho hi ta ya ka item number 13 laha hi nga ta va na rito hi va vuhosi loko va ri kwale exikarhi ka hina. Wa wo fana na wena, wa wo fana na wena, wa wo fana na wena, u Xikwembu xa A hi yimeni hi vutisa vakosi. Fana na wena, wo fana na wena, wo fana na wena, u Xikwembu xa hina. Wo fana na wena, wo fana na wena, wo fana na wena, u Xikwembu xa hina. Wo fana na wena, wo fana na wena, wo fana na wena, u Xikwembu xa hina. Xa ku sungula inkomo ka mufambisi wa ntirho wa siku ra namuntlha laha a yimeke haleno a hi yena wa yindlu ya vukosi mina ni wu Chauke ni lo nghena etitangwini ta ndhunankulu Xifaxani. Ndhunankulu Xifaxani loko ndzi tekile titangu leswi ndzi nga ta swi vulavula hi leswi a swi fanele swi vulavuriwa hi ndhunankulu Xifaxani. Xo sungula ndzi ta rhandza ku losa vafundhisi ni malandza ya vona ya Xikwembu lava va fambaka na vona na n'wina vaakatiko n'wina mi nga hansi ka ndhuna Xifaxani na vayuweri va kusuka a kule ni le kusuhi ni ri eka n'wina evuxeni. Leswi ni rhumiweke swona hi ndhuna Xifaxani eka Khosa na n'wina van'wakhosa na n'wina va ka Khosa hambi ku ri varingani na n'wina van'waringani na n'wina va ka Ringani. Ndhuna Xifaxani u ri papa ra ntima leri ri mi weleke na va vuhosi ri va khumbile swinene. Hikwalaho ku loko mi karhi mi twa swivulavuli leswi swi ka swi vulavulaka swi vulavula hi mintirho leyi a yi endliwa hi mhani lava va hi siyeke ku va vukosi na vona va kuma ku phuphya etimbilwini ta vona va va na vanhu lava va kotaka ku fambiseka. That's why swi va kona. Se ra vumbirhi leri ndzi nga vulaka rona ndhuna yi hina hi nga vaakatiko kumbe hina hi nga maxaka hina hi nga tshama kwala na ndhawini yiwa xikan'we na mhani lava hi sukeleke hi nga endli leswi mhani a va nga endli swona loko ku ri ku lahaya a va tshama kona ka Khosa ku na sani hi nga suki hi ya le bulwini leyi hi ya teka vana va mahlwehlwe hi vuya hi ta byala lahaya se hi chavisa vana va mhani va sala va karhi va ka ku he ve mhani va va vonile le xitaratini va ka va famba va ku e-e va hundzile ku fana na van'wanyana vanhu va nga hundza e va kosi a va swi lavi ku tshama va karhi va senga vusemela meno lebyi nga fambisaniku na leswi n'winyi wa ndyangu a karhi a endla swona. A hi tekeni leswi hi swi twaka va ndyangu va karhi va vula swona. Na khensa. Khensa va vukosi. Hayi, a hi va beleni mavoko. Khale loko ku vulavula hosi a va nga miyeli ene a va nga miyeteli ani mara lava hi zangi la na la ku va miyeta. Short and to the point and direct. Leswi va vulavula swona, hayi ku va vulavula swin'wana swi jika swi ya ka magomani, swin'wana swi ya ka xipacana. No, va vulavule kahle ngopfu, ha khensa swinene. Sweswi hi ta eka nkarhi wa ku hlawuleka. Hinkwavo va vulavurile hi mhani wa hina, hahani wa hina, kokwani wa hina, kokwani Ruth. Kambe hi lava ku ya twa ku loko xiyimo xi te tani tilo ri ri yini. Ni kumaka ni nga khomeki kahle because loko ku vulavula swivulavulo swa misava, everybody concentrate, vanhu va tshamiseka. But loko ntirho ri fanele ri vulavula, va huma hi wun'we wun'we hi ya handle hi ya endla swimithinana. I don't think ka lowu nkosi hi ta swi vona. Up to so far, we are very much thankful ka leswi mi behavisaka swona. Lexi xi ni tsakisaka, mufundhisi wa hina i xiyimbeleri. Lava va mi tshwetanyana ku va yimbelela ku fika kwihi. A ni kombeli munhu a suma risimu, mufundhisi wa hina va ta ti sumela risimu. And I will take the mic to him, va hi sumela risimu. Amen. Mi swi twa ku hina kerekeni hi tiphina loko swi tile. Va yimbelela na va mina mufundhisi. Amen. Embilwini mufundhisi. Yesu la ndzi rhandzaka. Ku rhula ka Xikwembu a ku ve na n'wina. Vafambisi va ntirho ni khensa nkarhi lowu mi nga ndzi nyika wona. Ndzi xeweta va ndyangu ka Khosa, va ndyangu ka Ringani, vafundhisi mi nga kona hinkwenu, va vukosi, vanghana ni maxaka. Ku rhula ka Xikwembu a ku ve na n'wina. A ni swi koti ku yimbelela, vo ni fositela, ka ni nga na choice. Hi nga se nghena eritweni ra Xikwembu, hi ta yimbelela katsongo, hi ta kota ku nghena eritweni ra Xikwembu. Wa ndzi hlula wena Hosi, ndzi fambise hinkwako. Wa ndzi hlula, wa ndzi hlula, wa ndzi hlula wena Hosi, ndzi fambise hinkwako. Wa ndzi hlula, wa ndzi hlula, wa ndzi hlula wena Hosi, ndzi fambise Hi ta kuma rito ra Xikwembu eka buku ya Tinhlayo, Numbers chapter 22. Hi hlaya verse 22 hi fika eka verse 31. Tinhlayo 22 verse 22 hi fika eka verse 31. Rito ra Xikwembu ri hlayeka hi ndlela leyi. Ku famba ka Balaam swi hlundzukisile Xikwembu swinene, kutani ntsumi ya xona yi ya yima endleleni yi n'wi sivela. Balaam a famba ni malandza ma yena mambirhi, a gadile mbhongolo. Kutani mbhongolo yi vona ntsumi ya hosi Xikwembu yi yimile endleleni, yi khomile mfumu. Mbhongolo yi hambuka yi nghena enhoveni, kambe Balaam a yi ba leswaku yi vuyela endleleni. Kutani ntsumi ya hosi Xikwembu yi ya yima exindledyanini lexi hundzaka hi le xikarhi ka nsimu ya vhinyo, leyi lama ma biyeleriwile hi mahlampfu. Loko mbhongolo yi vona ntsumi ya hosi Xikwembu, yi manyukuta hi le xikarhi ka ntsumi ni rihlampfu, kutani rihlampfu ri hala nenge wa Balaam, yena a tlhela a ba mbhongolo. Ntsumi ya hosi Xikwembu yi rhanga emahlweni yi ya yima exivandleni lexi nga riki ni ku manyukuta ha kona, matlhelo hinkwawo. Kutani kuteloko mbhongolo yi vona ntsumi ya hosi Xikwembu yo etlela ehansi, kutani Balaam a kariha swinene, a bukutela mbhongolo hi nhonga. Hiloko hosi Xikwembu xi endla leswaku mbhongolo yi vulavula, kutani yi ku ka Balaam, Sweswi i ra vunharhu u ri karhi u ndzi bukutela. Xana ndzi ku dyohele yini ke? Balaam a hlamula mbhongolo a ku, Ndzi ku bela leswaku u tlanga leswi u tlangaka hi mina. Loko a ndzo va na fumu laha ndzi nga kona, a ndzi ta va ndzi ku dlaye kunene. Kutani mbhongolo yi ku ka Balaam, Xana a hi mina mbhongolo ya wena leyi u fambaka hi yona vutomi bya wena hinkwabyo ku fikela eka siku ra namuntlha xana? Xana u tshame u ndzi vona ndzi endla mhaka yo fana ni leyi xana? Balaamu a hlamula a ku, E-e. Kutani hosi Xikwembu xi endla leswaku Balaamu a kota ku vona ntsumi ya hosi Xikwembu leyi yimeke endleleni yi khomile mfumo, kutani a korhama a wela hansi hi mombo. Leri hi rona rito ra Xikwembu. Va ku tala va n'wina mi nga mi hlamala ku swa mbhongolo na nkosi swi hlangana kwihi. Ta famba hi nhlokomhaka leyi nge change pains, ku cinca ka vava. Change pains especially loko ku cinca ka kona ku nga tolovelekangi. Ku cinca ka vava loko van'wana va hlangana ni swiyimo leswi endlaka vutomi bya vona byi cinca. Ku cinca ka vava ku tlhela ku khunguvanyisa van'wana. Ku cinca ku vavisa van'wana, ku va endla va va frustrated hi mhaka ya ku change ya vava. Ku cinca loku a ku toloveleki eka van'wana. Ku cinca loku ka van'wana ku endla leswaku va sungula ni ku va va questiona timhaka ta Xikwembu hikwalaho ka change leyi vaka kona, hikuva a va yi tolovelanga ende change ya vava. Va ku tala loko va lahlekeriwa hi varhandziwa va vona ku va na change evuton'wini bya vona ivi swi vava va nga ha vi leswi hi va tivisaka swona. Change pains, ku cinca ka vava. Ku va hi twisisa kahle etimhaka leti hi nga hlaya ka tona endzhaku ka loko Vaisrayele va hlurile Vaamori na hosi ya vona Sihoni na hosi Ogo hosi ya Baxani ni mavuthu ya vona. Balak a yimile a karhi a swi vona the way va nga hlurisa xiswona eVaisrayele. A swi vona leswaku vanhu lava ingaku favor ya Xikwembu yi le ka vona, hikuva Vaamori va lwile nyimpi na vona Vamowabu va hansi ka Balak. Va hlula va va tlhela va va tekela ni tiko ra vona. Se loko a swi vonisa sweswo leswaku Vaisrayele va hlule vanhu lava nga hi hlula, a tela hi ku vilela ivi a a swi vona leswaku vanhu lava hikuva favor yi na vona, favor ya Xikwembu yi le ka vona, a hi nga koti hina ku va hi ya eka vona hi ya lwa na vona, kambe ku na munhu loyi a nga duma leswaku u na matimba loyi a nga hi pfunaka ku va hi va kota ku va hlula. Va tiva loko favor ya Xikwembu yi ri eka wena na vanhu loko va swi vona va swi vona loyi nge n'wi koti va lava vanhu van'wana leswaku va ta kota ku ku destroy. Loko va vona favor endyangwini ya wena yi ri henhla, favor ya Xikwembu, vana va wena swilo swi famba kahle, va kona vanhu lava nga tsakiki, va manyukutaka, va ngungumelaka, va ya eka vanhu lava tivaka leswaku va ta va pfuna ku va va mi destroy-a. Hikuva va vona favor ya Xikwembu ehenhleni ka n'wina. Loko swi te tano, a tsundzukile leswaku na munhu un'wana ve nge i Balaam. Balak u vone Vaisrayele. Se a tsundzuka leswaku na wanuna un'wana ve nge i Balaam. Yena u na tiphawara, loko a rhuketela, loko a rhukana, a khensa vanhu, swilo a swi endleka. Loko a katekisa vanhu, swilo a va vanhu a va kateka. A swi vona leswaku swa antswa ni rhumela vanhu eka yena, va ya eka yena, a va kombela leswaku, a n'wi kombela leswaku a hatla a ta, leswaku a ta kota ku rhukana eVaisrayele, leswaku loko yena a huma nyimpi a ta kota ku hlula. U rhuma group ya ku sungula yi khomi na mali a ku fambani eka Balak ni ya n'wi kombela leswaku a ta hikuva ku na ntshungu lowu humaka etikweni ra Egipta wu nga kongomana na hina wu nga langutana na hina e vanhu lava va tele kambe hikuva ku tala ka vona va hi chavisa loko ho huma nyimpi na vona a hi nga hluli. Famba mi ya n'wi byela leswaku a ta hikuva munhu loyi u na ti-super powers u ta kota ku rhukana e vanhu lava. Loko va fika na timali ta vona va fika eka yena va n'wi byela leswi hosi ya vona Balak a nga va rhuma swona. Ivi Balama a va byela ku, Xwanani, tlelani kwala vusiku lebyi. Nampundzu loko ri xa ndzi ta mi hlamusela, na lava ku rhanga ni twa leswaku Xikwembu xi ta ku yini hi mhaka leyi. Loko va tlele, Xikwembu xi humelela eka Balama, xi ku, Vanhu lava i vamani lava nga la mutini wa wena? A ku va rhumiwile hi hosi Balak leswaku va ta, ku na tiko kumbe ku na ntshungu wa vanhu lava humaka etikweni ra Egipta, va ngo yo tshama va languta na vona, va lava ku huma nyimpi na vona, u lava leswaku mina ndzi ya ndzi ya va rhuketela. Xikwembu xi ku ka yena, U nga fambi na vona vanhu lava, ende u nga va rhuketeli na vanhu lava ngo va rhuketela, hikuva va katekisiwile. Va tiva loko u katekisiwile, hambi vanhu va zama tindlela tihi na tihi, a va humeleli, hikuva ku kateka ka Xikwembu, loko favor ya Xikwembu yi ri henhla ka wena, a ku na leswi swi nga humelelaka. Hambi ku ri rifu ri nga humeleli evuton'wini bya wena, kambe loko u tiva favor ya Xikwembu, u tlhela u famba kahle, hikuva u vona tintswalo ta Xikwembu. A va byerisa sweswo loko va ku a ni nga fambi na n'wina, tlhelani. I va tlhela va fika eka Balaam, Balak, va n'wi byela the very same thing leswi a nga va byela swona Balaam. Balak ivi a rhumela e va vakulukumba va ku chaviseka, e vakulukumba va khome na swilo swa kahle. Swi tano ne, ne ka vutomi lebyi hi hanyaka ka byona. Loko vo rhuma vo makamu va ta va ta mi byela swin'wana mi nga yingisi, ivi loko se ku ya ta vo mfundhisi Mathebula, hikuva va le henhla nyana, mi mi hatlisa mi va twa. No kombisa mfundhisi Mathebula. Lero ku na vanhu lava va yaka a va tekeli enhlokweni, ivi a swi vona Balaka ku swi antswa ni rhumela vanhu lava chavisekaka, loko va ya eka yena kumbe u ta va yingisa. Na vona loko va fika va vula sweswo, a ku, Leswi mi nga vula swona, Xikwembu loko xi nge se vula, a ndzi nga fambi na n'wina. Hambi Balak o ndzi nyika yindlu yi tele hi nsuku na silivhere, leswi a swi vulaka a ni nga swi endli loko Xikwembu xi nga nyika go ahead. Loko swi te tano, a ku, Xwanani kwala, loko ri xa nampundzu, mi ta mi byela leswaku Xikwembu xi ri yini. Xikwembu xi fika eka yena xi fika xi ku lava i vamani a vula sweswiya ka lava vo sungula a nga vula ivi Xikwembu xi ku famba kambe u endla hinkwaswo leswi ni nga ta ku byela swona loko u ka ni ku byelanga nchumu u nga endli nchumu. Balaam loyi Balaam loyi hi vulavulaka hi yena ku va hi twisisa kahle hi timhaka ta yena a nga ri Muyuda a ri foreigner. Balaam a nga lulamanga a nga ri muprofeta kambe a ri a sort of ancient seer. Hi ndlela yin'wana a ri witch doctor. A ni swi tivi ni ta swi vekisa ku yini mara a ri sweswo. A tirhisa tiphawara ta yena ku rhukana vanhu leswaku yena a ta vuyeriwa hi mali. Xikwembu a xi acknowledge tanihi Xikwembu xa Vaisrayele kambe a nga xi acknowledge tanihi Xikwembu xa yena. Va kona e vanhu lava va va hi va vonaka va mbala tikoloro vo mfundhisi Makamu hi va vonaka va ri vafundhisi va mi byela leswaku Yesu Kreste i hosi kambe eka yena ku nga ri hosi. Kambe hikuva a swi tiva leswaku loko o tirhisa vito ra Hosi Yesu Kreste eka n'wina mi ta n'wi nyika leswi a swi lavaka u ta benefita eka sweswo. Ku fana na yena Balaam a tirhisa sweswo eka Xikwembu a nga pfumeli eka xona kambe a xi acknowledge hikuva a swi tiva loko a tirhise vito ra Xikwembu profit yi ta tala eka yena a benefita swikhwama swi kukumuka a famba a xurhile. Na amen ni nge yi twa ni mi ya kule. Very Balaam a ri na ti-super powers tin'wana swa rihati leswo hi ba swo copa munhu hi rihati a ku nga ri nchumu eka yena ni twa ku na un'wana la ka xikundzu swo ri loko ku kona maxaka ya yena ve ri a nga lunghi na luya va Balaam a na ti-super powers loko a rhukana munhu vanhu a va khenseka loko a katekisa vanhu a va katekisiwa se Balak a swi tiva leswaku loko a yime na Balaam swilo swi ta endleka loko o endla leswi a vulaka swona. Ha swa ku copa hi rihati vanhu va ku vona favor yi ri kahle eka Xikwembu u karhi u famba movha wa kahle wa mayemo i va ku ba hi rihati va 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 ye ko Balaam leswaku va mi copa hi rihati hikuva va vona favor ya n'wina eka Xikwembu Xikwembu xi ta xi mi katekisa swilo karhi swi famba kahle se a va tsaki hi sweswo vanhu van'wana. Hallo, ha ri swin'we? O a na mi nyika introduction ni nge ni nge timhakeni. Laha hi nga hlaya kona. Endzhaku ka sweswo loko Balamu a byeriwile a tlhela a byela na lavaya endzhaku ka loko ve ri Balamu u teka malandza ya yena ma ri mambirhi a khandziya mbhongolo. A Bibeleni loko ni hlaya ni kuma leswaku ku na swiharhi swimbirhi swi vulavulaka. Hambi nyoka i xiharhi. I xi a xi wela ka xiharhi. Mi ta ni correcta loko yi ri handle. I i nyoka leyi ni nga yi vona yi vulavula na donki yi vulavula. Swilo leswimbirhi swi vulavurile eBibeleni loko mi hlaya. Kambe swilo leswi swa hambana hikuva nyoka loko yi vulavula a yi vulavula swilo leswi nga ta onha kambe donki loko yi vulavula a yi endlela swilo hikuva yona yi helele yi va superhero hikuva a yi sivela leswaku Balamu ntsumi leyi a yi yimile yi nga n'wi hetisi ka leswimbirhi leswin'wana xo onha a ni tivi ti-curse leti nga kona Xikwembu xi nga ku mi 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 pfumele leswi mi nga yingisa leswi nyoka yi nga vula swona ku humelela yini kambe swilo leswimbirhi swi vulavurile kambe a swi tisa swilo swa ku hambana tanihi laha mi nga vula ha kona loko Balamu a khandziye ximbongolwana ntsumi ya Xikwembu yi khombe mfumo ya yona loko yi n'wi vona a ri karhi a ta yi yima endleleni loko donki yi swi vona donki yo yi swi vonaka Balamu a nga swi voni loko yi vona Ntsumi ya Xikwembu yo ta hi le tlhelo, yi manyukuta yi ta hi le nhoveni. Balamu a vilela, a ba mbhongolo, hikuva change pains. Loko swilo u nga swi tolovelanga swa vava. Na rifu a ri toloveleki, ra vava. Loko swilo swi fikile evuton'wini bya wena swi cinca, u tela hi ku vilela. Van'wana loko swilo swi cincile eku vilela ka vona va hlundzuka swinene, va lava ku betetela swilo hinkwaswo. Balamu. Ku cinca ka donki hikuva yi vonile ntsumi ya hosi na mfumo ivi a kwata a yi ba. Loko hi ta ka vumbirhi swi ta tano yi vuyele endleleni yi ti fambela. Ntsumi ya Xikwembu yi suka laha yi ri kona yi ya emahlweni nyana yi ya yima etlhelo yi karhi yi tiva laha i masimu ya vhinyo ku na mahlapfu lama nga kona. Loko donki yi swi vonisa sweswo, loko yi vona leswaku a yi koti ku hundza yi ta hikwalaya yi manyukuta ivi Balamu a hariwa hi rihlampfu a kwata ivi a yi ba. Change pains, ku cinca ka vava. Loko swi te tano a hundzise sweswo a yi bile ve ri ku ya emahlweni ntsumi ya Xikwembu yi suka laha yi ri kona yi ya yima eka xivandla laha ku nga ri na ku manyukuta kona. Loko ntsumi loko mbhongolo yi vona ntsumi ivi yi wela hansi yi titshamela. Balamu a kwata swinene a hlundzuka swinene laha a nga ha bi ve ri o bukutela a bukutela mbhongolo hi rimhandzi until Xikwembu xi endla leswaku yi kota ku vulavula. Change pains. Vamakwerhu, ku na vanhu va ku tala loko ku cinca ku fikile evuton'wini bya hina, ku nga va ku cinciwa hi rifu, ku nga va ku cinciwa hi swiyimo swa ku hambanahambana, ya hi vanhu hinkwenu hi nga ta react-a the same. Ku na vanhu va react-isa swin'wana loko swiyimo swi va fikerile. Ku fana na yena Balamu, u visingarile a kwata swinene a bukutela mbhongolo until Xikwembu xi endla yi vulavula. Loko yi vulavula yi ku, heyi wena Balamu ni bela yini ra vunharhu ka ni betetela. Loko ku ri n'wana wa hina mbhongolo yi vulavula a hi to tsutsuma hi yi siya. Kambe Balamu u ri u ni endla u tlanga hi mina. A nga chavi leswi mbhongolo yi vulavulaka, a nga se tshama a yi twa mbhongolo yi vulavula, a yo sungula ku vulavula kambe a nga chavi swi hi swona, kambe yena u focus-e eka yena ntsena. Mbhongolo loko sweswo wo ka u yi risa kumbe homu yi vulavula wa ta swi yimela. Un'wana na un'wana u ta tsutsuma na ku yi xavisa, munhu a nga yi xavisa hi xihatla hikuva ku mbhongolo yo vulavula na na homu yo vulavula a swi tolovelekanga. Balamu a nga question-a timhaka ta ku vulavula kambe yena u hlamule loko yi n'wi hlamula. Ivi yi n'wi byela ku ka malembe lawa hinkwawo ni tshame ni hambuka xana? A ku e-e. Ivi ntsumi ya Xikwembu kumbe Xikwembu xi n'wi pfula matihlo a kota ku vona ntsumi leyi nga na mfumo a wela ehansi. Ma tiva minkarhi yin'wana change leyi vaka kona evuton'wini bya hina minkarhi yin'wana yi tisa swa kahle evuton'wini bya hina. Hikuva ku cinca ka donki leswi a yi tivisa swona yi fambisa swona yi nga hambuki endleleni, ku hambuka ka yona a swi n'wi sivela leswaku a nga dlayiwi. Swi tano evuton'wini bya hina, swiyimo leswi hi hlanganaka na swona swi tisa ku cinca. Eku cinca loko a hi ko biha ntsena, ku na swa kahle leswi nga le ndzeni ka ku cinca koko. Change pains, mara ku na swa kahle. Amen. Inkomu mfundhisi va ka khensile rito ra matimba change pains Besithembi rito ra Xikwembu loko a mi se tshama mi famba hi yona ndlela leyi just consult God to give you the directive ku mi nga lahleki mi nga hambuki. Khensa rito ra matimba. Mfundhisi Mathewula kombela mi hi khongelela rito. Na wena Matiyana a wu lontsongo u humese mfundhisi wa matimba mfundhisi Mathewula. A hi khongeleni. A hi khongeleni. Xikwembu xa hina hi rhandza ku khensa eka rito ra wena leri vulavuriweke ni ku hlawuteriwa kwala eka gandzelo ra siku ra namuntlha enkosini lowu hi ku twile ri karhi wu vulavula ni vutomi bya hina. Hi pfune eka rito leri ku va hi ya hanya hi laha rito ra wena Xikwembu xa hina ri hi dyondzisaka ni ku hi tsundzuxa ha kona. Pfuna va ndyangu wa ka Khosa ni vanhu hinkwavo lava khumbekaka hikokwalaho ka nkosi lowu va va ya endla hi laha Xikwembu xa matimba hinkwawo rito ra wena ri va tsundzuxeke ha kona. Tani ta hi fambisa no va ta emahlweni kusuka kwala ni hi laha ku nga heriki. Amen. Inkomu sweswi hi ta va hi kha hi ya ka switiviso swa mafambelo kusuka kwala. Hi khensa program yi fambe kahle ngopfu. We even stood hi khome nkarhi swinene leswi a hi swi naverisa swona tanihi ndyangu. Kusuka la the pall bearers ku ta va va kereke laha ku nga va manana na madodana this time va nga ta teka bokisi va ri yisa ka hisi. Mafambelo ya hina i ku emahlweni ku ta va ku ri na movha wa video, ni movha wa vumbirhi ku ta va movha wa vafundhisi wa hina, mfundhisi Makamu na mfundhisi Mathebula hi ku landzelelana ka yona, ivi ku ta hearse. From there hi ta va hi na ti-family cars ta ti-vehicle tinharhu, hi tona ti nga ta lahletela, ivi ku ta movha ya va ndyangu leyin'wana, ivi na hina van'wana hi va landzela. Ai, a ni tsaki ngopfu loko hi vona vanhu va kha va keketela va rhangela mhani Ruth ku ya fika a Xikundu High le Maserini. Namuntlha i nkarhi wa mhani Ruth, a hi va nyikeni chance hi va onana, hi famba hi ndlela leyi hina va ndyangu hi swi naveriseke xiswona. Ingaku hosi Xikwembu xi nga hi pfuna hi teka ku navela ka va ndyangu ku va hi nga disrupt the protocol leyi hi expectaku aka n'wina tanihi vayimeri. Inkomu swinene leswi hi ta suka hi yima hi karhi hi yimbelela, hi yimbelela hi matimba, hi tlhela hi kombela mfundhisi Mathebula ku hi rhangela kusuka kwala hi ri karhi hi huma hi ya emastereni. A hi yimbeleleni swinene, hi yimbelela mhani Ruth eka nkarhi wa vona. Please, hi kombela mi hi miyela, a hi kahle, hi kombela ku ri fambisa swa hi fambisa swona. Mfundhisi Mathebula, hi kombeleni na ha famba. A hi khongeleni. Hi khensile hosi ku va hi fambisile ka gandzelo hinkwaro ku ta fika kwala, na sweswi loko hi ta ya mahlweni na ndlela, hi kombela leswaku hi ya mahlweni u hi fambisa, u hi rhangela kondza ya fika eswilahlweni. Amen. Afumile konke kuhamba kahle, kuhamba kahle. Konke kuhamba kahle, sekuhamba kahle. Afumile mina ngithi konke, kuhamba kahle, konke kuhamba kahle. Afumile amazulu, konke kuhamba kahle. Ngithi konke, konke kuhamba kahle. Ngithi konke kuhamba kahle. Afumile amazulu, konke kuhamba kahle. Ngithi ngiyabonga Baba. Yeah, yeah, yeah. Oh, yeah, yeah, yeah. Isikhathi sami, umnyaka wami, kuyabonakala bo. Kathi amazulu angikhumbulile nami. Oh, iyavuka intumiso uma ngibheke emuva, hey. Lapho phuma khona, ngiyabonga Somandla, hey. Okwami kuyahamba, kuyahamba, sekuyahamba, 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 Wonke umuntu athi konke sekuyahamba, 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 sekuyahamba. Ngiyabonga Baba. Tanamo yawakubasa ngenaka mbilu ya mina, mina se zikunavela na wena wanzivitana moya wa Xikwembu ndzi tikhongelela mina se ndzi ku navela na wena wa ndzi vitana u nga moya wa vutomi u kwetsimile kunene kasi na iva joy hi tswariwe ku biyeni moya wa Xikwembu ndzi tikhongelela mina se ndzi ku navela na wena wa ndzi vitana. Moya wa ku basa tatisa mbilu ya mina susa vudyoho hinkwabyo ndzi nyike ntamu wa wena. Moya wa Xikwembu ndzi tikhongelela mina se ndzi ku navela na wena wa ndzi vitana. Moya wa Xikwembu ndzi tikhongelela mina se ndzi ku navela na wena wa ndzi vitana. Mina se ndzi ku navela na wena wa ndzi vitana. Mina se ndzi ku navela na wena wa ndzi vitana. This you know, we are going to sing it together. Yeah, oh, bashi, kwembu, rehumbile, ejam, ba, shengele, jana, bana, ba, wena, uyahanyisile, oh, oh, yeah, oh, yeah, uyiponisile. Ina, ah, kulava wena Xikwembu tata tana hilava matimba wena uyanyisile. Ina, ina, Yehovha Xikwembu hi lava vana va wena va tirha mintirho yo hambanahambana van'wani va vona va kumi miphamo leyi ringeneke nyuku wa vona sweswi hosi xikhongelo lexi va ta va khongelela leswaku khumba timbilu ta vathori va vona leswaku va va nyika mphamo leyi ringeneke va koti ku tihanyisa va ta hanyisa na kereke va hanyisa na tiko. Tintswalo ni rirhandzu ni ku rhula Leswi humaka eka Xikwembu Tatana ni le ka Yesu Kreste a swi ve na n'wina hinkwenu. Amen. Pembelela risimu 223 verse 1. Tiko ra Xikwembu ri kona. Tiko ra Xikwembu ri kona. A ri voniwanga hi mahlo, kambe timbilu ta ku basa ta ri vona, ta ri dzunisa. Tiudze, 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 ta hlengeletana tilweni. Tiudze, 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 ta hlengeletana tilweni. Ku lerisiwile leswaku vanhu hinkwavo va fa kan'we, endzhaku ka swona ku ta va ni ku avanyisa. Wena munhu, hambi u ri mani kumbe mani, xana u ehleketa leswaku u ta pona eku avanyiseni ka Xikwembu xana? Tilunghisele ku hlangana ni Xikwembu xa wena, hikuva ma swi tiva swinene leswaku siku ra Hosi ri ta humelela ku kotisa khamba ni vusiku. Hikokwalaho tivoneleni, mi hiteka, mi khongela, hikuva a mi tivi nkarhi lowu n'wini wa yindlu a nga ta ta ha wona, kumbe u ta ta nimadyambu, kumbe ni vusiku lebyikulu, kumbe loko nkuku wu ringa, kumbe nimixo, hikuva loko a fika, u fika hi xitshuketa, a nga tshuki a mi kuma mi etlele. Kambe leswi ndzi mi byelaka swona hinkwenu hileswaku hitekani. Yehovha i murisi wa mina, ni loko ndzi nga famba enkoveni wa ndzhuti wa rifu, a ndzi chavi ni ku ba ni kun'we, hikuva u na mina. Hikokwalaho timbilu ta n'wina ti nga karhateki, pfumelani eka mina ni le ka Xikwembu mi pfumela, ku vula Hosi ya hina Yesu Kreste. Loko a ri munhu, masiku ya yena ya kotisa byanyi, wa baleka tanihi xiluva xa nhova, kambe nsovo wa Yehovha wa masiku hinkwawo eka lava va n'wi chavaka. Rirhandzu ri ni matimba ku fana ni rifu, mati lamakulu lamaku lamakulu ma nga ka ma nga ri timi rirhandzu, ni milambu yi nga ka yi nga ri kukoti. Misava ya hundza ni ku navela ka yona, kambe la endlaka ku rhandza ka Xikwembu u tshama hilaha ku nga heriki. A ku na munhu la tihanyelaka, naswona a ku na munhu la tifelaka, hikuva hambi hi fa, hi fela Hosi, hambi hi hanya, hi hanyela Hosi. Hi ta yimbelela risimu 143, kombela vurhangeri bya manana va ri karhi va teka xiambalo va nyika va ndyangu. Kunene ndzi swi kumile. Kunene ndzi swi kumile swo wisa. Ndzi swi kumile ka Yesu. Ndzi swi kumile ka Yesu. U ndzi ponisi. Khale a ndzi lo xisiwa. Khale a ndzi lo xisiwa hi nala wa Kunene a ndzi ta lova. Kunene a ndzi ta lova. Ndzi nga voni nchumu. Kambe Yesu a ndzi pfuxa. Kambe Yesu a ndzi pfuxa hi rito ra musa. Yimbelela risimu 216 va ri karhi va ehlisa bokisi. Amanana mi kwihi? Tatana wa vitana. Wa vitana mina, na swi rhandza ku famba, ndzi siya misava, ndzi rhandza ku muka, ndzi Xirho xa kereke ya Evangelical Presbyterian in South Africa. Mukreste wa kereke ya Tlhelani, munhu wa tiko ra Afrika-Dzonga eka Xikwembu, a hundzeke emisaveni. Hi n'wi veka emavokweni ya Xikwembu hi ku tlherisela ntsumbu wa yena emisaveni. Hikuva hi ntshuri. Hi fanele ku tlhelela entshurini. Kambe hi ni ku tshemba loku tiyeke leswaku lava pfumelaka eka Yesu Kreste va ta pfuka eku feni, va pfukela vutomi lebyi nga heriki, hilaha Hosi ya hina Yesu Kreste a vuleke hakona loko a te, Hi mina ku pfuka ni vutomi, la pfumelaka eka mina, hambi a fa u ta hanya. Ku katekile vafi lava felaka eHosini, moya na wona wu ri ina, leswaku va phyuphya emintirhweni ya vona, hikuva mintirho ya vona ya va landzela. Ku katekile lava nga ni timbilu leti tengeke, hikuva va ta vona Xikwembu. A hi khongeleni. Xikwembu xa matimba hinkwawo, emahlweni ka sirha leri ahlameke, ha ku khensa hikokwalaho ka switshembiso swa wena leswi tiyeke, leswi teleke ku hi chavelela, leswi u nga hi nyika swona eka Rito ra wena. Hi nyike na sweswi ku tshemba loku tiyeke, leswaku lava faka va ri va wena va ta ya nghena evuton'wini ni le ku hlayisekeni ka wena, kutani va ta ya dya ndzhaka ya leswi nga boriki, leyi hlayiseriweke hinkwavo lava ku rhandzaka. Xikwembu xa ku chavelela, hi khongelela va ndyangu wa ka Khosa ni mindyangu hinkwayo leyi khumbekaka hikokwalaho ka rifu leri. Va nyike ku chavelela ka wena, tiyisa ku pfumela ka vona, tiyisa ku tshemba ka vona, kutani u va pfuna ku fularhela leswi voniwaka hi mahlo, swi nga swa minkarhi ya sweswi ntsena, ni ku tlakusa mahlo ya vona eka leswi nga voniweki, swi nga leswi nga riki na ku hela. Loko hi ri hina hinkwerhu lava hlengeletaneke emahlweni ka sirha leri, u nga pfumeli leswaku hi tshama kule na wena. Hi tshunxe emapindzini ya ku bohiwa hi vudyoho, u hi yisa eku pfumeleni ni le ku tsundzukeni ka ku kwetsima, loku munhu a nga ku kumeki kun'wana loku nga ri ka wena ntsena. Hosi Xikwembu Tatana, vumba endzeni ka hina timbilu letintshwa, u hi dyondzisa ku endla ku rhandza ka wena, hi ku tirhela emisaveni leyi hi rirhandzu ni ku lulama, hi va ni ku averiwa kun'we ni N'wana wa wena siku a nga ta ku, Tanani, n'wina lava katekisiweke hi Tatana, amukelani ndzhaka ya ku fuma, leyi mi nga lunghiseriwa yona ka ha ri loko misava yi tumbuluka. Hi yingise, Xikwembu Tatana la twelaka vusiwana, kwalaho ka Yesu Kreste Muponisi wa hina. Amen. I ku ta va ku ri nkarhi wa ndyangu loko for ku chela misava na everything leswi va nga swi prepare ku pfalapfala kona. Tana muyimeri wanga. Tana. Tana muyimeri. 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 Oh, Zambeli wale. Oh, Yawa yawa lembewu yawa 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 lembewu yawa yawa lemhlabeni. the one you love umthandayo. Loko moya wa Xikwembu wu fika wemawe, u ta swi vona ku ri vele ku ko thandayo. Yeah, ku ni nkarhi wa Bibele, kambe sweswi wo se nkarhi wa ku cina yo. Holy Ghost fire, you're my desire. I wanna be where you are. I gotta get it. We are grateful for the moments we got to spend with you. You taught us to be independent, to be responsible, to be a prayer warrior, to saw beats, to love one another. We love you and will always cherish the moments we shared with you. Mommy, you had run your race so well. You taught me how to pray and so much more. I am so grateful for everything that you had done for me. Rest well, Mommy. Yours, Ntsakisi. Mami, mi ve manana wa nkoka swinene na rirhandzu hi ndlela ya ku rhula, ntombi ya ka Mthun'wa ya ka Ringani. Etlela hi ku rhula manana Makhanani. Mhani, mi ve manana wa kahle, mi hi hlayisile, mi hi hlayisela na vana va hina. Moya wa n'wina a wu wisi hi ku rhula. Vana va n'wina Inkomu va ka xa i nkarhi wa n'wina. Inkomu. Inkomu, inkomu mufambisi wa ntirho. Ku nyikiwa nkarhi hi ku yimela va swa funeral services. Hina va swa funeral services hi kona ku mi pfuna. Society ya hina yi kona kwala ka Malamulele na kwala Salem hala va ngo hi le a va ri le Russia wo. Hi na office kwalaya ka Russia. Hi na office ne le Giyani. Hi na ti-office tindhawu to tala, vo Matrox, vo Mokopane, sayiti ya vo Mamabolo, tindhawu to tala hi koho. Ko va ku laha a Salem vanhu vo tala vo ka va nga se hi recognize va hi vona ku hi koho. Ni vone van'wana va hlamala va ku hi ye le kwini, nga ku hi ye le Joni. Yi koho loko mo ya kwalaya ka Russia mi ta yi vona office ya hina kwalaya. Xin'wana lexi ni nga ta vulavula xoho hi swa funeral i ku society leyi kahle kahle i ya kwala ka Xikundu. Yi nga va yi lo tumbuluka yi ri Giyani, i ya kwala ka Xikundu, halaya ka Ntsan'wisi ka va xa muganga kwahalaya. So a hi kombela ku loko mi hi vona mi yi amukela, hi tiyimiserile ku mi tirhela swa kahle. Loko ni lava ku nghena nyana ka swa funeral services hi leswi hi teka amukela munhu un'wana na un'wana ku n'wi joyinisa. Hi na ti-plan tinharhu, hi na ya 160, hi na 200, 250, 350 hi ndlela yaliya. So munhu u tsarisa munhu un'wana na un'wana, hi mi vekelela na ti-tombstone, hi mi khavhara hi transport, hi mi nyika tende na 100 ya switulu, hi mi nyika ti-program, ivi hi mi nyika na ti-casket, hi mi lahlela vanhu va n'wina hi timovha ta mavunguvungu. So xin'wana lexi ni lavaka ku kombisa xoho i ku hi endla ti-service hinkwato. Hi sungula kwale ka ku endla death, hi famba na n'wina hi endla hinkwaswo, ha catera, ha streamer. Loko hi ku streamer swi bayizisa van'wanyana, hi vula leswo sweswi hi nga le ku langutiseni ka nkosi lowu, lavo ka va nga vuyanga Joni va le ku voneni ka nkosi lowu na hina sweswi. Loko mo tlhelela ndzhaku mi ya ka YouTube mo fika mi tsala mi ku Tirhani Ruth Ringani, mi ta tlhela mi wu vona futhi ka YouTube. Leswi lastaka forever i thekinoloji, swilo swa masiku lama. So a hi kombela ku mi hi tshinelela vanhu va Xikwembu, mi nga yi chavi, a yo va society ya swifumi ntsena. Ene hi nge vuli ku a i society ya swisiwana, hi kuma hi vona ku a yi na vusiwana. So na n'we swisiwana hi tshineleleni ku loko mi hundza misaveni mi ta kota ku lahliwa mi fumile. So sorry, mi ta ni khomela. So a hi kombela ku xin'wana lexi ni lavaka ku mi kombisa ntiyiso hi lexi. Ni rivele ku khensa va ka Ringani loko va ta va va chuze swa funeral ku va yi va tirhela ntirho wa vona. Lexi ni lavaka ku mi lemukisa vanhu va ka hina, loko mi loveriwini kumbe mi tshika mi hundzela hi varhandziwa va n'wehe emisaveni, vhetani mi hi vitana. Loko mo vitana ti-society tin'wana ivi mi ku ha mo va ka swa va ta va ta teka, va hi durhela ku remove vafi. Van'wani va lava no hi ba loko se hi ya teka mitsumbu lomuya. So please loko mi loveriwini just call swa funeral services. Loko mi nga hi voni, pfulani tifoni ta n'wina mi tsala ku swa funeral, ku ta huma ti-details ta hina laha mi hi vitana. Because minkarhi yo tala loko vanhu va loveriwini ivi va tshika va ku va lava ku ta hala ka hina, van'wani va hi charge na ma 20,000 ku teka mufi, mi kuma ku munhu u tshame masiku mambirhi. So a ho kombela mi ta ni khomela ku lehisa, no vona ku i ro sungula hi ta laha. So van'wani swi nga endleka mi hela mi nga ha vangi na chance ya ku hi tshinelela mi ta twisisa ku swa funeral hi tirhisa ku yini. Ha mi amukela hinkwenu, va ka Ringani chavelelekani, Xikwembu xi va kona. Hinkwenu hina hi nga laha, Xikwembu nga ku xi nga hi katekisa ivi swa funeral yi kula yi ya mahlweni mi hi joyina. Ha khensa swinene. Va kwini mufambisi wa ntirho? Inkomu, hi ta kombela va civic va kha va tshinela loko risimu ra ha ya mahlweni. U endla ku rhandza ka wena, u endla ku rhandza ka wena, u endla ku rhandza ka wena, u Xikwembu xa hina. U endla ku rhandza ka wena, u endla ku rhandza ka wena, u endla ku rhandza ka wena, u Xikwembu xa hina. Nkhensini eka mufambisi wa ntirho na ku xeweta vayoweri hinkwavo na ku xeweta ti-members ta SANCO ni xeweta ti-members ta ward committee ni xeweta mukhanselara ni xeweta na mhani wa tiko mhani Marekere na ku xeweta vanhu hinkwavo all protocol observed ku nga ta va na laha ni nga ni nga ni nga va siya so hi ri va nhluvukiso na hina tlhari leri ri humelelaka le ka khosi na hina ri hi tlhavile so lexi ndzi nga ta siya marito eka ndyangu wa ka Khosa ndzi to va siyela tivhesi timbirhi a ndzi nga ti hlawuteli wa ni nga ta teka ntirho wa mfundhisi ta mi siya na Matewu 6 verse 5 ni tlhela ni ya mi siya na Ezekiel 47 kusuka ka 1 ka fika ka 12 so xin'wana lexi ni lavaka ku lemukisa hi xona i ku laha mugangeni wa hina ku na mimovha leyi yimaka lomu eswiphazeni se loko mi vona tibaki leti a ti kha ti yima lomu eswiphazeni ku na vayisela vo kutuza se loko mi va vona va kha va jikajika va yisela lavayani hi beleni ti-call back hi ta mi hi ta kota ku fonela maphorisa ma hatla ma ta ma ta vona na vona xin'wani hi laha ka leswiwani swa swa ku famba ka gezi loko gezi ri vuya tindhawu tin'wani a a ri vuyi se lexi nga kona ku na link leyi nga kona hi ripotaka yona ku ripota online sweswiwani ka Eskom se lexi xi humelelaka ku nga n'wina mi hi sendela e meter number hi kota ku ripota hi yona loko ku ve swa mitsandza mo hi lerisa ntsena or mi hi fonela ku ka ndhawu yo karhi gezi a ri vuyangi hi ta report or mi bela call back hi la hi ta fona so xin'wani lexi humelelaka la mugangeni ku na vayisana vo famba kha va rhuketela naswona hi swi twini swo sweswo se lexi nga kona hi fanele hi ya engage na na vuhosi na vakoma ku kota ku va ku control vanhu lava endlaka mhaka ya behavior la ka ndhawu ya hina leyi hina hi nga yi laviki swin'wana swi khosiwa na hi lava vo sweka leswa makhwaratata makhwaratata ma tlhela ma endla ku ri swilo swi nga fambi kahle la mugangeni so xo antswa swekani byalwa byinene bya porosi ku laha ku va kha ku tirhisiwa mugayo na handelo se leswi makhwaratata swi ta etlhela swi endla ku ri la ndhawu ya hina yi nga vo tiphaphasi ka ticukumeto hikuva a ku ta va na vatukulu byalwa lebyiya byi kahle inkomu Hi khensile va civic hi ta hi ta va kha hi teka risimu hi kha hi yimisa tatani Maluleke va ta hi nyikela switiviso na ku khensa. A hi yimbeleleni hi ya mahlweni timbirhi va ta va va hetini tinsimu laha. Hi yona mhaka hi tshembele ka wena. Hi tshembele ka wena. Hi tshembele ka wena. U Xikwembu xa hina. Hi tshembele ka wena. Hi tshembele ka wena. Hi tshembele ka wena. U Xikwembu xa hina. Seketela hi wena. Seketela hi wena. Seketela hi Xikwembu xa hina. Inkomu hi ku yimela ndyangu wa ka Khonsa va ri va rhandza ku khensa eka nseketelo lowu va nga wu kuma lowu mi nga va komba wona kusukela loko ku humelele khombo leriwani. Hi rhandza ku khensa vafundhisi va tile va ta va ta hi khoma xikatla hi ku hi thova hi rito hi karhi hi khensa nakambe va ti-followers kumbe vakreste va tikereke to hambanahambana. Vafundhisi hi katsa hinkwavo a hi vuli va A_P_C S_A ntsena hikuva ha swi tiva leswaku laha ka Xikundu loko ku humelela mintirho ya so vafundhisi va ta hinkwavo va ta seketela hambi ku ri valandzeri va tikereke teti to hambanahambana. Ha mi khensa swinene. Hi rhandza ku khensa nakambe eka vafambisi va ntirho wa siku ra namuntlha mi wu fambisile kahle. Hi karhi hi khensa nakambe swivulavuri hinkwaswo leswi nga va kona eka program ya siku ra namuntlha. Mi vulavule kahle hi mhani wa hina, hi kokwani wa hina hi ndlela leyi a hi swi languterise swona. Hi rhandza ku khensa nakambe eka vamaki va ndhawu leyiwani hi nga veka murhandziwa wa hina eka yona ku nga timhisi na mina ni wela kwalaho ka timhisi. Ha mi khensa swinene ka ntirho lowu mi wu endleke wu sasekile. Maxaka ha mi khensa swinene ku va mi tshinerile kusuhani mi ta hi seketela. Vamakhelwani, vanhu va muganga, tiko hinkwaro ha mi khensa swinene n'wina mi suka kule na la kusuhani. Hi rhandza ku mi khensa swinene hi nge xandla ehenhla ka xin'wanyana. Lava nga na ti-program hi ta kombela va tshineta kusuhani hi ta kota ku ti hlayisa hi vona ku hi ti endlisa ku yini leswaku ti nga endli ku sala ku nga ha languteki. Xin'wani xitiviso i ku loko hi suka laha hi ta ya emakaya eka Khoza hayi emakaya ni ba hi buti no saveteni ku mi ya makaya mi ya ku dyeni kona hi ta ya eka Khoza hi ya hi ya hlamba mavoko hi khomisa nyoka ni ku xewetana. Inkomu. A hi khongeleni. Tintswalo ta Hosi ya hina Yesu Kreste, rirhandzu ra Xikwembu Tatana, na ku hlayisiwa hi matimba ya Moya lowo Kwetsima, swi fambe na hina hinkwerhu swi hi hlayisa namuntlha ni laha ku nga heriki. Amen. Fambeni hi ku rhula.